Mic check, eins, zwo. Ah! Mic check, eins, drei, vier, sieben. Hallo? Hallo? Jetzt, Ton wo? Ton wo? Ich verzeil do irgendeine Gschicht von der toten Sau, keiner hört mich. Was ist das? Moment, muss ich schauen. Muss ich schauen. Weil irgendwas ist schon wieder hie. Ja, ja, ich hab was umgestellt. Ich sag euch ja gleich was und dann, was weiß ich. So, nochmal von vorn. Harvey! Ich bin's, Birger, Mittwoch, 20 Uhr. Schluss jetzt, nein, jetzt auf, ich muss Sachen verzählen. Schluss, aus, nochmal, Peter, merci dir, ich hab's vorher schon vorgelesen, das muss klar. Schmidi, habe die Ehre. Ich hab den ersten Teil verpasst, was geht's um Ratzenragout, Alter. Rattenfettzölibat. Die Teelichtheizung macht durch ihren Ölgeruch die Heizungsluft dunkel. Was? Was? Ich krieg einen Vogel. Der Donation Sound ist auch aus. Ich sag, ich bin so unvorbereitet wie schon lange nicht mehr. Ich bin normal unvorbereitet. Heute bin ich, gibt's unvorbereitet? Ich hab keine Ahnung, Alter. Bratenfett, Klaus Welt, merci, die Zehner ist für Press F, für den wen? Kräuterkundler. Ja, den haben wir angezähnt, das hat alles nichts geholfen. Kubala Sepp, ich sag das. Ich sag das. Merci dir. Was? Fixletten! Fixletten. Merci. Max, merci für den Resub. Ey, ich hoff, dass, ich hab heut, ich hab wieder mal die Mitglieddinger umbaut. Komplett, komplett zurückgesetzt, komplett nei gemacht, neies Bild laufen gelassen, nei alles. Ich hoff, das geht. Max, merci für den Resub. Leon, merci dir. Jekyll, merci für den 66. Leute, schützt die Kniescheibe, ich merk sogar. Ah! Der Ton ist irgendwie komisch. Was ist mit dem Ton? Warum ist der Ton irgendwie komisch? Muss ich mir selber schnell hören? Moment. Ich weiß nicht, was ist komisch? Kein Ton für Mitglieder. Hört ihr da schon wieder nicht? Kruzifix, ja, ich sag euch gleich, warum ich alles umgestellt hab. Ich sag's euch, wie es ist. Alerts nur Monitor, Ausgabe stumm schalten. Ja, ich glaub, ich weiß warum. Nein, ich weiß nicht warum. Ich sag aber, ich hab nix Ton, generell kein Ton. Wie generell kein Ton? Was? Und hören tut man auch nix. Es ist kein Sound dabei. Das gibt's ja nicht. Leute, da muss ich schauen. Ausgabe. Aufnahme, Audio. Da ist aber, ich hab aber nix, da hab ich nix umgestellt. Hab ich doch da. Hey, Ettenbauer, merci dir. Hab dritt auf den Stream. Stropse, Ettenbauer, merci dir. Hirschi, Geld, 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 Geld. Opa, merci wieder noch. Ich lese einfach selber vor. Bling. Auf der Goas noch. Dratzen sind Goas. Was? Dratzen sind Goas, jetzt. Dann ist es schwierig zum Lesen. Dialekt, schwierig, Digi. Hört ihr mich? Hört ihr einen Hintergrundton? Hört ihr die Musik im Hintergrund? Hört ihr das? Ja? Also ihr hört's mich? Ja? Wie ist Musik? Hört's Musik? Dich hört man, den Rest nicht. Ja, aber sonst nix. Mein Kruzifix, wenn jetzt da schon wieder irgendwas hie ist, dann ich rascht aus, Alter. Also, so, sagen wir's, wie es ist. Fox, Leute, wir sollten da, ich kann doch nix mehr lesen. Marvel Maniac, merci. Radikal, das tötet Menschen. Auf einen schönen Stream. Merci dir. Foxy, Trivia, du alter Wikinger. Ratten benutzen ihren Schwanz, um ihre Körpertemperatur zu regulieren, und verbringen täglich mehrere Stunden am Tag mit Körperpflege. Sind also sauberer als Menschen. Und Ratten haben keine Daumen. Wieso haben Ratten keine? Ich hab einmal zwei Ratzen gehabt, die haben Mister Hyde und Doktor Jekyll geheißen. Dass die sauberer wie Menschen sind, das weiß ich. Dass die einen Schwanz für Temperaturausgleich hernehmen, das hab ich nicht gewusst. So. Jetzt ist die Frage, ist alles kaputt oder nicht? Und vor allem, warum? Erstmal merci für die ganzen Donations. Leute, chillen. Jetzt kommt der Florian schon wieder. Best Moment. Birger dankt ab zum Sub und blast in sein Händel. Keiner hört sonst den Ton. Muss klar. Es ist schon wieder interessant, warum ihr das nicht hört. Jetzt pass auf, da werden wir jetzt gleich mal nachschauen. So, jetzt pass auf. Alerts. Machen wir Monitor und Ausgabe. So, wie ist jetzt? Achtung, Matthias, merci für den Stream. Flieg jetzt seit einer Woche im Krankenhaus wegen ebbs Grenzwertigs und mit deinem Stream ist wenigstens nicht so langweilig. Gute Besserung. Ab in den Chat. So, hört man ebbs? Gut. Also ich glaub nicht, pass auf, hört man ebbs? Hört ihr jetzt ebbs? Jetzt hört man's. Okay, so, was müssen wir mit der Musik machen? Moment. Moment, da müssen wir das gleich, warum ich das auf einmal umstellen muss. Mittendrin, das weiß kein Mensch. So, hört ihr jetzt Musik im Hintergrund? Ich les gleich vor. Hört ihr jetzt Musik im Hintergrund? Ich hab halt alles umbaut, ich hab Sachen gemacht, das erklär ich gleich, aber ich darf auch nicht, weil die Leute den ganzen Tag mit dem Geld umeinander schmeißen. So, jetzt pass auf. Tun wir das wieder auf minus 30 Dezibel, passt. Frau Schrey, merci wieder, ich hab drüber, Moni um uns Nerfguns gekauft. Alter, press R, der Mo, press F für die Frau. Wer sich mit der Frau ein Nerfgun-Battle liefern kann, ohne dass da einer aufs Maul haut, geil. So, wo haben wir, dass wir uns gegenseitig abschießen können? Fragezeichen. Warum Fragezeichen? Da gehört ein Ausrufezeichen hin, Frau Schrey. Danke dir, 5, 5 Nase, jetzt faul was zum Schreiben heute, da nimm. Okay. Merci dir. So, jetzt passt's Obacht. Und zwar, es war so klar. Ich sag das, was ist, ich hab einen sehr langen Tag hinter mir. Ich hab finally, fucking, fucking finally, diese Idee hab ich schon, ich weiß nicht wie lang in meinem Schädel. Nicht gewusst, wie ich's umsetzen soll. Das ist der vierte Anlauf jetzt. Und heut hab ich endlich irgendwas zusammengebracht, was sich einigermaßen nach was anhört, anschaut und ist und überhaupt und sowieso. Ich weiß noch nicht, ob ich das, ich kann's wahrscheinlich eh nicht lassen, nach dem Stream. Wir werden heut, ich hoffe, ihr seid nicht bös, hoffentlich relativ zeitig um 10 Uhr aufhören, wir schmatzen dann ein bisschen und dann kann ich's eh nicht lassen, dass ich was herzeig. Weil mir einfach die Reaktionen interessieren, weil in dem Ding, das ist mir schon so lang im Schädel drin, es ist kein Lied, es ist ein Video. Aber es ist was Neues, Neues, Altes. Nachdem ich schon so lang, vor einem Jahr, glaub ich, haben wir schon geschmatzt. Ja, die alten Videos, das geht mir alles auf. Jetzt ein Herz was! Herr Bruckner, welcome to the squad und endlich werden die verdammten Mitglieder-Sounds angezeigt und überhaupt. Chase One, Basti, welcome to the squad. Oh, Katzel, merci für den Zwickel. Bitte. Bitte und schau, dass vom Henker weg. Ah, das kriegen wir hin, Alter. Ich weiß übrigens mittlerweile auch, warum wir letztes Mal 28 Mal gestorben sind. Werden wir auch gleich drüber schmatzen. Nein! Kubala Sepp! Fian Strom, weil der Dreck immer teurer wird. Weiß ich nicht! Da krieg ich, weiß, also bei uns wird der Strom tatsächlich teurer, ab Mitte Dezember um knappe 20 % oder so. Ist kein Weltuntergang, aber mit den 55 Euro, da komm ich einen Monat durch, Kubala Sepp. Merci. Bitte, bitte, Kubala Sepp, bitte. Schluss. Merci dir. Merci dir. Schluss, aus jetzt. Pfui. Gärtner Sepp. Das ist aber auch mal wieder Zeit geworden, Herr Gärtner. Bussi aufs Nussi, merci dir. Leute, jetzt Schluss mit Donations, please. Wir fangen. Na, der Chicks Lichsen hat's wieder kaputt gemacht! Warum denn? Chicks Lichsen, es tut mir so leid. Ich weiß nicht, was an den scheiß Mitglieder-Alerts kaputt ist. Ich weiß es nicht! Kriegst die Mitleidströte. Hab ich dir, Mister Chicks Lichsen, es tut mir so leid, ich weiß nicht, was das alles soll. Irgendwie oft soll ich's noch umbauen. Scheiß behinderten Streamlabs-Kack. Der Johann geht auch nicht. Ich bin raus, okay, bye. Johann, welcome to the squad. Jetzt kommt der Beni noch, der wird wahrscheinlich auch nicht angezeigt. Der Beni wird wieder angezeigt! Warum wird der Beni angezeigt, aber der Johann nicht? Johann, was machst denn du? Den haben wir schon lange nicht mehr gehört. Ich weiß nicht, was da wieder hier ist, Alter. Beni, Johann, Chicks Lichsen, welcome to the squad. Ich weiß nicht, was da kaputt ist. Ich weiß nicht, wie ich's richten soll. Wir werden das von Stream zu Stream immer und immer wieder ausprobieren, bis endlich geht. Ich weiß nicht, warum. Ich glaube, eine Namen han zu lang. Aber beim der Chicks Lichsen ist auch nicht so lang. Ja, das ist im Prinzip wie so ein kleines Internetseitenkastel. Und wenn der Name zu lang ist, deswegen hab ich ja hinten den weißen Text weg, damit ist jetzt im Squad, damit das ist vielleicht das der Grund, weiß ich nicht, wenn das zu lang ist, dann zeigt's gar nicht so. Ich weiß nicht! Ich weiß es nicht! Jetzt mach die Scheiße da zu und fang zum Spenden. Was ist denn mit euch? Mister Undrummable. Stiller Zuschauer. Na! Aber man muss dir mal sagen, dass du der Beste bist. Ah, das ist sowieso. Grüße aus der Oberpfalz. Danke für alles. Und denk da nix. Ich hab genug. Deswegen, und wenn du 14 Millionen am Konto hast, dann denk ich mir auch, es ist zu viel. 59, 99, Bussi aufs Nussi, to your heart, Brudi. Ich bin nicht der Beste. Ist ein bisschen übertrieben, glaub ich. Aber 60 Euro han auch übertrieben. Übertrieben! treibst halt gern. I weiß a net. Bussi uffs Nussi, merci, merci an euch alle. Schluss jetzt, mir müssen Meter machen. I dät halt einigermaßen gern halbwegs zeitig aufhören. I bin a bissel müde und a bissel im Arsch. Darum bin i wahrscheinlich auch a bissel überdraht. Wir werden sehen. Ich habe Bock auf das Spiel. Warum mir letztes Mal so oft gestorben sind. Jetzt schalten mir erst einmal um und dann fangen mir an. Leit, Dankeschön. Bussi uffs Nussi. Es hört einfach nie auf. Ich weiß auch nicht, was da los ist. Achtung. Achtung, jetzt kommt erst einmal. Hört ihr was? Warum hört's denn nix? Moment. Moment. Jetzt glaub ich, hab ich rausgefunden, warum's nix hört. Ich glaub, ich hab's rausgefunden. Ich soll vielleicht nicht auf Boxen stellen, sondern auf meine geschissenen Kopfhörer. Und dann müsst auch das wieder passen. Erweiterte Ausgabe, nur Monitor, ja, passt. So, Achtung, Achtung. Es kickt der Soundtrack und den werden wir uns anhören und den werden wir uns jedes einzelne Mal anhören, weil ich eine Gänsehaut krieg. Okay? So. Normal müsst jetzt ein Ton. Leit! Schluss! Tim! Merci für dein Zwickel. Na, wie ist der Beste? Das ist nicht richtig. Das ist nicht richtig. Spiel ist viel zu laut. Was? Ton wo? Ja, bis jetzt haben wir noch keinen Ton. Bis jetzt haben wir noch gar keinen. Bis jetzt läuft noch nichts. Das werden wir jetzt dann gleich sehen. Achtung. Bitte sagt's mir, dass was hört's. Bitte. Enjoy the sound. Kirchenmusik, Beste. Da, wo den Drotzen schon wieder machen. Ich drücke eine Taste. Tja, letztes Mal sind wir in Kapitel 3 stehen geblieben. Die Bürde des Blutes. Und wir sind vom, oh, Achtung. Gib ihm! Oh. Oh. Flashbang! Wir sind vom Henkersmann geschnappt worden und werden jetzt aufgehängt. Da bin ich gespannt, wie wir da rauskommen. Freunde der Sonne, werden wir nicht lange umeinander, bitte lehnen Sie zurück. Wir schauen mal, wie es. Headset richtig rum heute? Ja. Ja, was ist jetzt, muss ich fortfahren da? Ja. Was jetzt mal ganz furchtbar interessant ist, wenn wir da jetzt mal drin haben, der Schwierigkeitsgrad ist tatsächlich auf normal. Ja, jetzt seh ich gleich, wie Musik leiser ist. Ja, du jetzt auch fortfahren, du fetter Trottel! Achtung, Mastfeld. Mir ist zu Ohren gekommen, dass sie das Spiel mittendrin auf schwer stellen. Deswegen werden uns nämlich auch Gegner nicht angezeigt und solche Geschichten. Es ist mir wurscht, spielen wir einfach weiter, wie es war. Wenn wir Pro-Gamer, brauchen wir keinen normalen Schwierigkeitsgrad. So, ich muss aufhören, das scheiß Mikrofon anzutatscheln. So schaut's aus. Eine Bürde des Blutes. Was ist da wieder los? Wolf Gaming, merci für den Zwickel. Gut, dass du mich daran erinnerst, dann müssen wir die Donation Sounds ausmachen. Wolf Gaming, Bussi aufs Nussi, merci für den Zwickel. Schluss jetzt, Schluss, Schluss. Auf dem Weg zum Alchemisten Vaudin, der Hugo untersuchen soll, entdeckten Amicia und Lucas ein Armenviertel, dessen Bewohner unter Quarantäne gestellt und vom Biss dezimiert wurden. Sie bekämpften Söldner und tausende aus den Tiefen strömende Ratten, die Chaos und Zerstörung säten. In seinem Labor nannte Vaudin Amicia die Beschützerin, ein Name, mit dem der Orden ihre Beziehung zum Träger der Makula betitelt. Nun wird es für die drei Zeit, erneut zu Hugo zu stoßen. Bestätige! So, da sind wir. Tell me when. Stop there. We'll wait for the executioner. He must be finishing one right now. Okay, also wir müssen jetzt da irgendwie aus dem Kerker abhauen. Wir warten jetzt auf den Henkersmann. Was müssen wir jetzt tun? Halte Alt gedrückt, um interaktive Elemente für deinen Gefährten hervorzuheben. Food for the crows. Acts like it. Und was passiert dann? Also ich weiß noch, dass er so einen Feuerbeidel gehabt hat. You just pushed us a little closer to chaos. Lucas, the stairs. Run. It won't last. Wieso flüstern sie so viel? Ich meine, die haben gerade Feuer im Gesicht, okay. What was that? I call it stupefactio. You'll get used to it. That was efficient. They still have my sling. Now's not the time. Hinter uns, hinter uns ist irgendwas. Mach die Türe auf. Mach die Türe hinter dir zu. Kann man zumachen? Jawohl. Die haben offensichtlich im ganzen Königreich das Gleiche. Yes, yes. Where to now? There should be a walkway or a roof. Was weiß ich, Alter, mach die Tür auf. Locked. No, no. Da ist, oh, da ist Fenster uff, da ist Fenster uff. Abflug! Abflug! The roof, Lucas. No choice. Oh, da war ganz grad. Lord, that's high. Is it safe? Sort of. Ja, wir haben halt 5 Sekunden, 5 Sekunden im fucking Ingame und es ist schon wieder intense as fuck. This is really not safe at all. Shh, calm down. Come. Ja, bleiben wir halt erst einmal ein wenig halt da herum und sitzen wir's aus oder was weiß ich, was wir dän. Ich weiß jetzt auch nicht. Oh ja, da müssen wir hin. Hab schon, hab schon. I think it's the only way out of here. Are you joking? No. Da kannst du mich gern haben. Oh, please, please, please. Stimmt, wie ist der Ton? Do it. Ton in Ordnung? Dann bin ich zufrieden. Sorry to put you through this. This is my fault. Amicia, nicht alles ist da. Oh nein, der Bogenschützensepp, nein, nicht, nicht. Nicht, müssen wir jetzt sterben, nein, nicht. Almost there. Nicht. Ah, wieso geht jetzt mein Monitor aus? Stop it. Stop it! Weißt du den schwarzen Ritter im ersten Teil? Ja, der kommt relativ früh, ne? Amicia würde ihre Let's get off this roof. Please. Müssen wir den jetzt, ja, ich hab schon verstanden. Hab schon verstanden. Nein, nix. Harmona Wirt, merci dir für den Resub. 1, 4, gibt es 4400 Zuschauen. Broken Heart Syndrome. Jetzt müssen wir uns anschleichen, müssen wir ihn verrammen. So schaut's aus. Hä? Amicia! Wieso kann ich den jetzt nicht verrammen? Nicht. Ach. Ich hab schon gesehen, dass rechts ein Fenster eingeht. Ja! Hashtag Zero Depth. Mag keinen scheiß Ton hören, ich bin halt ein bissel verwirrt. Ich bin ein bissel verwirrter als sonst. God. So. Ich hab den ganzen Tag schon diesen Kopf, was ich den ganzen Tag halt da hab. So. Birgit, das vergisst du jetzt, du musst jetzt die Amicia da durchbringen. So, weiter geht's. Beschlagnahmtes Zeug. From the outskirts. Oh. Butcher's District Gate. Da ist unser Zeug drin. Ah, you're the ones who met that crazy girl, right? That bloody witch and her sling. But the beast got her. And we've got enough meat to hold out for a week. Nice work. Get to the depot fast. Was für... The girl is to be hanged soon. There'll be quite a crowd. So schnell wie ich da nicht aufgehängt. Jetzt tu dich mal da wieder. That cart, Amicia. The nightshade might be in it. Maybe your sling too. Oh, we can't take the risk. Hugo needs us. We'll do without. It's wise. Ja, das schaffen wir schon. Jetzt stress dich einmal nicht so. Schaffen wir schon. So, runner mit uns. Einen anderen Weg seh ich da nicht. Einen anderen Weg seh ich da nicht. Muss das jetzt schnell gehen, auch noch, weil das Wagerl sonst davonfährt, oder was? Oh mein Gott, was tu ich denn da? Ah, das ist nicht gut. Another guard. Soll ich da jetzt, kann ich jetzt schon was schmeißen oder sowas? Amicia wurde ihre Ausrüstung abgenommen. Ja, das. Oh, he won't move. But there's a fire. Do you still have some of your smoke thing? Smoke thing! Use Stupefaccio. Einen damit! Jawohl! Abflug! Be ready to move. Hurry, it'll fade away soon. Ja, it will fade away. Ich hab schon verstanden, ich hab schon verstanden, bin schon fort. Boah, ich hasse Flüstern so. Also, ja, aber wir müssen verstärkt sein. Hugo is somewhere down there. I hope he's all right. Ja, der Hugo, dem geht's schon gut. Jetzt tu dich mal nicht. Oh mein Gott, oh mein Gott. Let's go back to our house. What's the point of stocking up for a siege? I'm not saying people won't panic. Ich weiß nicht so recht, wo wir hin müssen. So, Alter, was ist, müssen wir da oben? They want to flee the city. The problem will be Da tun wir nicht lang umeinander, da schleichen wir uns durch, schau dir das an. Ich seh da nur Metamon. Oh, oh, oh. Under the table. Quick. Ja, ich versteh schon. Cleaning the depot. I've been doing just that for two days. Wo ist der Lucky? Lucky! Unter den Tisch hab ich jetzt. Los. Spur ist fast ein bissel laut. Im Ernst? Müssen wir, Moment. Wenn du das sagst, normalerweise hab ich, ja, meine Audioeinstellungen haben sie resettet, weil ich heut eben was umgestellt hab und was aufgenommen hab und Zeug und Klump. Ich mach's 3 Dezibel leiser. Ist das in Ordnung? Achtung, minus 2, minus 3. Schau hier, so. So, die Frage ist jetzt halt aber, wann kann ich mich da rausschleichen, wann schaut der weg? Bleibt er jetzt da? Let's go. Wenn sie sagt, let's go, dann let's go. Müssen wir aussehen, oder? Oh mein Gott, Alter, ich weiß nicht, wo wir hin müssen. Müssen wir auf? Ich hab doch keine Ahnung, da steht doch auch einer oben. Oder? Da steht doch auch einer. Ja, dann rechts. Los, Abflug. Abflug, weg hier! Besser? Wie ist der Sound? We're doing it. We are. Mister El Molito, I'm sorry. Wenn's Internet nicht geht, das ist natürlich ein Scheißdreck. Zukunftsemolito, Grüße vom Zukunftsbirger. So close. We need to find a way down. Can't wait to be back home. Mother will be so furious. I let everyone down. Don't think about that now. Ja, jetzt, Amicia, stress dich mal nicht wegen jedem Scheißdreck, das ist ein Wahnsinn. Ich hab übrigens eine ganz finstere Prediction für sie. Here, a way down. Aber da kommen wir später dazu. Oh. im späteren Verlauf des Spiels. Lukens, I think we found that depot. Really? The depot. You're right. Where is the depot? So that means the Nightshade should be somewhere here. And my sling too. All right. You look for the Nightshade. I'll look for my sling. We may need it. Right. Ich hab ehrlich gesagt absolut keine Ahnung, wo ich da umeinander steuer, aber da werden wir schon was finden. Sound ist da. Ist der Chat im Stream weg? Nö. Sollt eigentlich net weg sein. Meinst, die verreckt oder wie? Um ganz ehrlich zu sein, ich glaube ja. Das war meine finstere Prediction, weil die narrisch wird und dann einen Scheiß baut. Powders. Keep looking. Weapons. Swords, knives. Ja, nimm ein Messer mit, gute Frau. Oder nimm gleich ein Schwert mit, ich weiß auch nicht. Ja, du kannst nicht das Schwert da liegen lassen. Weiberleit. Let's pray no one comes in. Or we're... No. Don't say that word. Yes. No, no. Natürlich kommt da jetzt jemand rein. Gib dir bitte ein Siegel, dass da jetzt jemand reinkommt. That could be useful anyway. Sonst tät ich da nicht so komisch im Kreis rundum laufen können. Gib dir Brief und Siegel drauf. Where did they put it? Da ist auf alle Fälle auch nicht drin. Oh, it has to be somewhere. Maybe here? Möchtest wetten, dass jemand kommt? Let's keep this for later. Ja, wo wird's denn sein? Looks locked. Maybe with a knife? Am Arsch der Welt ist halt. Da ist's, oder? Oh, here you are. Here you are. I've got it. Careful with that. Übrigens hat mir jemand, ein paar Leute haben mir eine kommentiert und letztes Mal im, pass auf, was haben wir, wie ist es, glaube ich, gegangen mit Top und Ding? Ja, oder? Finally. This hasn't been for nothing. Ja, oder Nachtschatten gefunden, passt. Und jetzt ist die Frage, wo wir außikreien. Es tät mich nicht wundern, wenn da jetzt jemand reinsteppt. Gott. Ja, ja, ja. Don't know, don't care. You don't want to go out there, believe me. Was der jetzt da? Damn, the gate is right there. Wehe, einer von euch Mongos spoilert. Mister Nanobot, danke, dass du, wer da einer spoilert, der kriegt einen Lifetime-Ban. Und zwar auf allen meinen Plattformen. This place is full of things. Das ist alles, was ich weiß. Let's take a look around. Sehen wir uns um. Sorge für ein Ablenkungsmanöver. You see what I see? What? Das Ding da oben schaut sehr verdächtig aus. Up there. The ballista. Ja, ja, ja. Listen. I've gathered enough materials here to make a large quantity of stupefaccio. So we stick the paste to the tip of the bolt, shoot it, and hopefully the friction from the impact will light it up. Der Lukas ist voll schlecht. Enough smoke to blind them all. If it works, we don't have any better ideas. Was für Eck? Let's get that ballista down. There's a crank up there. How can we climb up? I don't see anything. There has to be something. Hey, go fetch more men! We're doubling the head count on patrol. Ja, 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 We must hurry. There'll be even more soon. Wo, wie soll ich jetzt da? Oh, da, da, da. This place is a mess. There could be. Also, wir haben ein Messer. Ah, wir haben eins aufgehabt. Ich bin ja totaler Vollidiot. Well done. Let's get that in place. Was hast du jetzt da? Oh, da ist ein Haufen Zeug. Looten und looten. Oh, den wir noch schnell upgraden, währenddessen die Wachen kommen, damit nichts passiert. Schleuder. Durch eine zweite Halterung an der Schleuder kann Amicia ein zweites Mal schießen. Ja, da haben wir nicht genug Stuff dafür. Geheimtaschen, kann man zusätzlich alchemistische Munition tragen. Das schadet einmal überhaupt nicht. Das tust du ihm her. Tu ihm her. Much better. Much better. Besser. Passt. Was haben wir da noch? Das hätte ich wahrscheinlich. Ist jetzt da jemand reingekommen? Kommt 100 Pro jemand rein. Mist. Müssen wir irgendwie, normalerweise kann ich doch da mit der Ding aufschießen. Wo geht denn das Seil hin? Oder die Ketten? Da ist was. Da, ich seh schon, aber wie kommen wir da? Da muss man doch irgendwie aufkommen. Oder man muss wieder so ein Wagel hinschieben. Warte mal. Wagel hinschieben, was ist mit dir? Da ist ein Wagel, hab's doch gesagt. Wo ist denn? Lukas, schick dir mal ein wenig. Kim? They're far too quiet. The mess in town must be playing to our advantage. Yes, they're getting scared. Mei, vorher, was lenkst denn du für einen Scheiß zusammen, Lucky? Sag einmal. Ah, Wahnsinn mit dem. Ja, was? So, nicht zu laut, nicht zu leise. Nix. Aufhören, auf wieder mit. Auf wieder mit. So, und jetzt schießen wir die drei Typen da draußen mit der Ballisten über den Haufen, oder wie sehen das? Gibt's da Loot? Wo ist Loot? Nimm mal die Goldmünzen mit, Dirndl. Dirndl, nimm mal die Goldmünzen mit. Was ist denn das? Ist da wieder Loot? Hab ich das richtig gesehen? Ah, haben wir keine Zeit zum Looten. Keine Zeit zum Looten! Und jetzt? Was, oh, wie cool. Oh, this thing is heavy. Have you ever used something like this before? Of course not. What? Oh, there's a counterweight. I could handle the crank if you want. Yes. There has to be a way to get rid of that chain. Lucas, that's your job. Naturally. Gegengewicht, und wo muss das hin? Down we go. It's working. Was für Gegengewicht? Yes. Ich schieß jetzt dann einfach die Ketten zusammen, oder was weiß ich, was ich tu. Amicia, you can break that chain. Yes. Ja, so wieder. Ah, ich kann nicht so weit nach oben zielen. Amicia, hast du wieder keine Gelenke. Ob der Amicia Kniescheiben hat? Werden wir wahrscheinlich die nächsten 5 Jahre wieder nicht rausfinden. You can let go. So. Let's get it to the door. Und jetzt halt schießt man mit dem Ding über den Haufen, oder wie sagen das? Merke, sie kurbelt nach unten und sagt, es ist so schön. I know. If we fail, Hugo will be alone and And we'll die. And we don't want that. Der Hugo stirbt nicht, jetzt chill mal. Let's stop here. Wait. The Stupefaccio. Stupefaccio, das hört sich an wie so ein Harry Potter Zauberspruch. Stupefaccio! Dann fliegt er davor, der Malfoy. Hui! It's set. I think the crank on the side arms it. Stupor heißt's wirklich. So, when do you open the doors? I won't. Shoot through it. We need friction to get the reaction. What? But we don't even know if it will go through. Too late for that. Okay, too late for that. Da müssen wir wohl rausballern. So, Kinder, drei, zwei, eins. Reinballern! Na, ich muss erst aufziehen. Entschuldigung. Entschuldigung. Get ready. I am. Ja, Kraft hat schon. So, und jetzt lass ich aus und dann gibt's Peng Peng. X. Okay. Alles klärchen. Absolutes Pro-Gaming. At last, what took you so long? Achso, jetzt haben wir sofort daheim. The herbalist was out when we arrived. We had to wait. But we have everything. We shall give this to him. Yes, we've lost enough time already. Mei, der Knicker, der Magister geht mir voll auf den Sack. He fell asleep when it calmed down. Please, He's fine. He's in good hands. The best you can be sure. I hope so. For your sake. Ha. Sag's ihm noch. Sag's ihm noch. Ey, der kommt da Rollenspiel und schreibt, wann kommt wieder Minecraft? Ist der besoffen, Alter? Oh, das war schon Kapitel 3. Das war aber ein Kurzkapitel, gell? Don't. Flashbang. I know it's hard, but it has to be done. It's been 2 days. How can you stand there and do nothing? He doesn't deserve this. I'm taking him out of there. A carrier reaching the last threshold is a very rare event, a critical one. Of course, from now on, we need to isolate him. The Order has special buildings. You want to lock him away? Do you know what your brother is capable of? He will do much worse. Hey! He's a child! This is not his fault! And the more you hurt him, the more rats are out there and the more people die! This is why we need to take him away. His power will grow stronger as his days draw shorter. Magister, please. What do you mean? Amicia, Hugo is condemned. The last threshold means the death of the carrier. Fahr ich zu den Entwicklern und fotz aus einer Bude There must be a way. Lucas Your friend bought you time when your brother reached the first threshold, but this is something else. There is no stopping it. No elixir, no potion. Wait. There's an island. He keeps talking about an island. Maybe the macula is behind it. It is a child's fantasy. So what's a child's fantasy doing on the wall of your laboratory? Yes. What's out there? Ja, Mister Magister, was ist da? Poor girl. You're running away from reality. Ah, der übliche Kirchenschmarz. You must accept your brother's fate and your own. And the fate of a protector is to do as the Order commands. I don't give a damn about your order. I don't know you. I don't work for you. Let me see him. Hugo is tired, Amicia. You can't enter his room in your state. Let me pass! Not until you've calmed down. You said it yourself. The macula feeds on his emotion. Ah! We are going to the Order's quarters in Marseille as soon as possible. I've got a boat and a man, Joseph, waiting at the harbour. Der Josef, der kann grad nicht, der haut noch hier zusammen, was? As for me, I'm going to rest. Let me know when you're ready to go. Lucas, Please go to the harbor and find this Joseph. Yes, Magistra. Amicia, you should come. Be careful. Both of you. Be careful. Both of you. Ja, Ma'am, is schon recht. Ja, gut. Also, die Amicia wird gscheit grantig. No. Und ich kauf sie ab. Das ist wichtig. I wanted to tell you, but Meta machen, you should have. We're talking about my brother, Lucas. I didn't know Magister Vaudin would tell you like this. Oh, mein, ich hab mich angeschrien. Oh, ich hab jetzt Zeit in der Hosen. Was ist das für gute Gefühle, mein Hose? Meta machen mer. So schaut's aus. Ah, Grafik. Kann man sich nicht beschweren. Grafik on point, Alter. Was diese gute Gefühle, mein Hos. Blöd. Ah! Ausgangssperre. Kommt mir bekannt vor. Ja, ja, Schritt 2 ist dann wahrscheinlich Maskenpflicht. Am Stadtplatz, du Rindviech. Anyone caught in the street will be arrested. Ja, ich hab's schon verstanden. There we are. They're locking down the whole city. Wir laufen jetzt. Remember the locked district? They wouldn't dare purge a whole city, would they? I don't know. Es gibt übrigens 17 Kapitel, falls jemanden interessiert. Nein, ich hab mich nicht selber gespoilert, ich hab einfach nur gegoogelt, how many chapters, bla bla bla. Damit ich ungefähr weiß, wie weit wir sind. Ist das jetzt gut oder schlecht, wenn ich da vorbeigehe? Now tell them what your control means. Grafik von einem anderen Stern, also für so ein relativ kleines Entwicklerstudio ist es wirklich krass, ja. We'll move our load to the docks soon. The docks? That's where we're going, isn't it? Those cages on their cart, I think they're bodies from the arena. Was deenten die da mit den Leichen? Da haben Leichen auf dem Karren. Infizierte Leichen. Müssen wir schleichen oder nicht? Ich glaub nicht. Die stecken doch selber wieder dahinter und verbreiten den ganzen Scheiß, damit sie einen scheiß Kirchentrick da wieder durchziehen können. So wie sie es schon immer machen, die Huren. We don't need another barn situation. So, no more killing soldiers. Don't worry. I heard you the first time. I'll find other ways. Muss ich ein bisschen stark sein, weil die auch flüstern, dann muss ich auch flüstern. Hab ich irgendjemanden übersehen? Nein. Gott sei Dank. Doch, ein Unrearguarded. Seit langem mal wieder dabei, Grüß aus Straubing. Wieso hab ich die übersehen? Ich hoff, du bist noch da. Bussi aufs Nussi, merci. Und Harmona-Wirt hab ich nicht übersehen. Ebenfalls merci. So, wo müssen wir hin? Oh, music is gonna be intense. Ja, ja, ich komm schon. Ich weiß jetzt auch nicht so recht, wie wir uns verhalten sollen. Müssen wir zu der Tür da hinten? Sehen uns die? Schaut mir nicht so. Okay, gehen wir. Ja, Lucky, komm, gehen wir. Komm, gehen wir. Also bis jetzt muss ich auch sagen, bis auf ein paar so Momente, da wo wir einfach dumm gestorben sind, da wo's mich fast schon genervt hat, Spiel ist super umgesetzt. Super. Asked me to ask Magister Vaudin about the island. Ein bisschen viel Dialog, aber gehört dazu zum Story. What did he say? He said it's just a symbol. A Two Peaks symbol, just as in Hugo's dream. I know. The island, the macula waking up, the Order. It's too much. Glad to hear you say it. It helps me not to feel alone in this. You're not. I'm here. Psst. Ich bin's nicht gewohnt, wenn ich nicht schmatz während dem Stream. Aber wenn die labern, muss ich halt mein Maul halten. Das hilft halt nicht. Ich denke, sie möchten das auch so haben. Wenn keiner was sagt, halt ich mein Maul. I'm sorry, Amicia. Schön. For Hugo. He's not dead yet. All right. Remember, no more killing soldiers. No more killing us. I got it. No kills, no being spotted. Let's get this boat. Okay, war das der indirekte Hinweis an mich, dass ich keinen umbringen darf und dass ich mich nicht sehen lassen darf, ist eh klar, aber dass ich keinen umbringen darf. Das ist richtig, so hab ich das richtig verstanden? Da flippen wieder alle aus und das ganze Gschwerl reißt am Hafen umeinander. We're here. So where's our boat? Red and white sail. Right there. It's still there. Rot-weißes Segel. Guter Mann, das ist am Arsch der Welt! Good point. Schwimmen wir halt um. Kannst du schwimmen? Lucky, kannst du schwimmen? Ich weiß nicht. Oh, wieso wird denn die Musik schon wieder so traurig und Ding? Der Panikowski, servus aus Regensburg. So viel Regensburger da, was ist da los? Sin ag innis aos Londal. Is dòcha gun robh salas a' faic na beact seo, was it? Come on! Should be at the gates already. Oh no. There they are. Keep moving. Quiet. Get off my back. We can't afford to break these jars. Achtung, schauen ma mol, ob ma was craften kennen. The city's running out of time. Da kennen ma nix crafty, crafty, da kennen ma eins crafty, crafty. Na, da kennen ma nix crafty. Mir kennen nix craften! Wieso kann ich nix craften? Enough arguing, soldiers. Move, move! What are they doing? Getting in more trouble, I'd say. Wenn ma jetzt da einfach so e Feierkugel aufschießen auf die komischen Pötte. Kugel auf die Pötte. Yes. And soon you will take your place in one. Oh, sie wird schon wieder grantig. Sie ist schon wieder fuchsteifelsnärrisch. Müssen ma uns durchzwicken. Der Amicia hat eine gute Figur, da passen ma schon durch. Tu dich nicht an. Der Lucky, der geht mir ein bissel zum Hosenbild. Der muss ma klangen. Kommen ma schon durch. Was blinkt da? Ich hab's genau gesehen, da hat was blinkt. Nein, das war nix. All right, open the gate. Open the gate. Why are you gay? Greenhorns, you got your orders? Was haben wir da? Was ist da los? Was wird da gespielt? Im ganzen Hafen, kein. Look at that Sag's nicht. wall. Yes, they built it in a hurry. And it's blocking our path to the boat. Let's get closer. Oh, da hinten steht so Schwefelzeug, da werden wir wahrscheinlich wieder irgendwie reinballern müssen. Wie geht's jetzt da weiter? Da ist eine Luke, ich hab's genau gesehen. Mach auf. Lucky, du musst mir schon helfen, ich kann ja nicht alles allein. Gruß aus Pyongyang. Haben die da schon Internet? Du sagst dem Kim einen schönen Gruß. Kommst du mal vorbei? So, oh, oh, ja, jetzt müssen wir uns kurz einmal zusammenreißen. Jetzt, Moment einmal. Jetzt rennen da zwei sich eine Wachentrotteln umeinander. Wir haben ja kein Feuer. Irgendjemand in die Kommentare und im Chat, mehrere Leute haben mich darauf hingewiesen im ersten Teil. Hat man mit den Feierkugeln den Typen mit Helmen am Dätz eine Feierkugel auf den Dätz schießen können, dann haben sie einen Helm runtergenommen und dann hast du es umhauen können. So wie mich das da anschaut, muss ich, was muss ich jetzt da, oh, da ist Loot auf alle Fälle, da ist Loot. Müssen wir's mit die Depf ablenken. Ja. Kasperlkäpp kann man immer mit die Depf ab. Da werden wir jetzt wahrscheinlich wieder 3 Sterne, wenn ich mir den hole. Oder? There's a side way to pass that gate. We have, oh, da ist ein Messer. Da ist ein Messer, ich hab's genau gesehen. Stirbt der mit dem Messer drin? Ich bin mir nicht sicher. You believe they'll make it this time? I believe nothing. Das Messer mit. Ja, Messer. Kann man mehr wie ein Messer haben? From the city. And we had too many of our own. Brudi, gib Topf. Brudi, gib Topf. Ich schmeiße den Topf. Der Typ muss weg. Machen wir so. Schauen wir mal, was passiert. Wer schaut jetzt da? Scheiße, natürlich scheiße. Na, pass auf, dann nehmen wir da das da. Nein, Obi, was tust du denn? Oh nein, ich hab Scheiße gemacht. I saw movement there. Nein, ich hab Gaga gemacht. Nein, Gaga gemacht. They're heading this way. I have gemacht Gaga. Nein, Lucky, was tust du? Also, der Lucky ist unsichtbar, das ist gut. Oh shit, we're gonna die. Ah! Oh ja, das ist aber schnell gegangen. Da müssen wir abhauen. So, jetzt gibt's erstmal ein Messer to your face. Give up. Messer to your face. Ja. Messer to your heart. Messer to your heart. Und dann laufen wir einfach. Wo ist jetzt seine? Keine Ahnung. Lucky. Lucky ist unsichtbar, da fällt sich nichts. Ich lauf jetzt einfach. Oh mein Gott, ich weiß nicht, was weitergeht. Oh Gott, we are. You still alive? Ja, ja, he's still alive. Okay, bye! Wo muss ich denn jetzt hin? Dead. I'll tear the culprit apart. Was ist mit ihm jetzt da? Ich kenn mich überhaupt nicht aus, ey. Ist der blind? Ist der behindert? Ist er beides? Au, da kann man durch. Hab's schon gesehen. Okay, Lucky, helf mir! Schnell! Yes. Schnell! Das ist besser gelaufen, wie ich dachte. Da lässt die einfach das Messer stecken. Die lässt das Messer immer stecken. Das ist, glaub ich, Gameplay-Mechanik bedingt der Fall. Sonst wär's ein bisschen OP, das Ding. No. Lord. Haben wir mich schon ausprobiert, ob man's wieder rausziehen kann? Ich glaub schon. Like a battlefield. Like a battlefield, ja. Happened here? I don't know. Like battlefield in gut. Let's follow that cart and keep our eyes open. Yeah, we keep our eyes open. We're gonna keep our eyes open. Shite. I think I know what happened to this place. And they're repeating the same mistake. Oh, da hat was gerumpelt, ich hab das Gefühl, da kommt jetzt gleich der Ratzensepp und sagt, hab ich die Ehre. We can't stay. Not here. Move your asses. Plus ein Topf. Mehr Depp, mehr gut. Ja, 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 ja. Was? Was? It's too late. They're here. We're dead. We're dead. Ja, Don't go any further, Amicia. You are dead. Alter! Alter! Okay. This is impossible. impossible. There are so many. How are we going to cross that? Ja, das wollt ich aa grad fragen, dieselbe Frage hab ich mir aa grad gestellt, ich hab keine Ahnung. Liquid on the ground. It's from their jars. It smells like tar. If it is, it's highly flammable. Try setting it on fire. Yes. Oh, ankenden. Yes. Let's try. Ja, wie soll ich's noch ankenden? Ich hab kein Feierstohr. Ja, da is natürlich e Kisten drin. Ja, is ja klar. Du kannst Teer anzünden, indem du ein Ignifer darauf wirfst. Das Licht hält die Ratten fern, aber die Flammen verbrennen alles, was sie berühren. Interesting. Wieso kann ich jetzt Alkohol? Plus 1 Schwefel. Ja, da müssen wir jetzt sowas da nehmen. Ja. Plus 1 Schwefel. Plus 1 Schwefel, plus 1. Gut. Machen wir doch gleich noch einen. Na. So. Was für e Flüssigkeit eigentlich am Boden? Ich seh nix. Der grüne Scheiß da, was da sind, oder was? Jetzt, Moment einmal. Moment einmal! Ich schieß jetzt einfach einmal da rein. I didn't expect that. Sehr gut. Today. Careful with those Sehr gut. Ja, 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 lauf nicht ins Feuer, also gescheit bin ich ja. Oh, Kiste, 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 Kiste. Nur Pro-Gamer wissen, wo das Zitat her ist. Bloß mit Kruste. Egal. It can be pushed. Yes. Okay, hab schon verstanden. Dann pfeffert ma da rein. Und dann müssen wir mit dem Wagerl, ich weiß nicht, wo wir mit dem Wagerl hin müssen, aber halt wahrscheinlich in das nächste Feuer hinten. Was weiß ich schon. Nein, nicht in Ding rein. Kiste gegen Kiste. Da, du, da liegt, was ist das Gegenteil von einem Torso? Da liegt das Gegenteil, da liegt der Torso. Wenn heute nicht Gegenteiltag wär. This is all wrong. Let's hope Marseille is different. Wait until the rats invade it. Amicia, the Order will have special buildings in Marseille. Autokorso. Equipment and people. People like Vaudin? How do you think this will end? Und jetzt? Staying here is dying anyway. Kann ich das nicht weiterfahren, oder was? It won't go further. Ja, weiter geht's nicht. Weiter müssen wir nicht, tu dich nicht runter, haben wir schon wieder da. Ah, noch mehr Kisten. Joseph's boat. Müssen wir vielleicht ein bisschen mehr craften, hab ich schon gesehen, damit wir das ganze Zeug da mal mitnehmen können. Was tun die eigentlich? So eins brauchen wir auf alle Fälle. Und ich glaub, wir bauen noch eins. Bauen wir zwei. So. More of them. Ja, ja, more of them. Left looks safer. Gut, das weiß ich auch nicht recht. Und man, ich schmeiß mir jetzt einmal so einen brennenden Topf rein. Das ist einmal das Erste, was wir jetzt tun. So, dann reißt er durch. Ah, ja, da laufen wir drüber, das brennt, wir haben unverwundbar. Okay. Let's hope we'll be able to pass. Kriegen wir Loot. Alles klärchen. Und dann brauchen wir wahrscheinlich noch eins. Hilft ja sowieso nicht. Aber pisst euch, ihr Mistviecher! Für die Leute, die vielleicht zuschalten oder das Spiel nicht kennen, die Ratzen bringen uns sofort um. Aber sie bleiben fern vom Licht. Das ist eine Major, also das ist die Gameplay-Major Mechanic, wenn man so will. Okay, da ist Letten am Boden, ich hab's genau gesehen. Hirnbreibart, Letten. That smell. Tar. Tar. Makes your head spin. I don't hear any rats. No. But they were here. Look at this. God. Schaut schon wieder aus. What is all this? A tar workshop. Torso-Breibartsletten. They must use it to seal boat hulls. These mechanisms are still intact. It smells different here. Resin. This is a mixing pool. That barrel up there must be the diluent. We should move on. Oh no! Kruzifix, erschreck mich nicht so! Was ist denn jetzt wieder? Don't panic! We have resin. It just needs that diluent up there, and we get tar. A pool of tar. That could be our way to that door in the back. That barrel is pretty high, though. We could find a way to reach it. Da ist doch so ein kleiner Scheiß. These ropes make the platform move. Ja, ich seh schon was. Operators climbed on it with that ladder, behind the grating. We must get over there. Ja, du musst mir's nicht erklären, ich darf mich gern selber umschauen. Alles cool. Jetzt pass auf. Jetzt nehmen wir erst mal wieder die Schleuder. Erst einmal da reingeschleudert. Da ist auf alle Fälle so ein kleiner Scheiß. Den zünden wir jetzt einmal an und schauen wir, was passiert. Okay, das hat einen Scheißdreck gebracht. Hä? Da ist doch so ein kleiner Zeug hinten. Ja gut, dann halt nicht. So, Moment einmal, jetzt muss ich nochmal nachdenken. Hätten wenigstens aufräumen können, ja? Nein, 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 verpisst euch bloß von mir, ihr Mistviecher. Ich möchte nochmal anmerken, wie dermaßen gut, die waren im ersten Teil schon gut gemacht, aber ich glaube, in dem Teil haben sie nochmal besser gemacht. So, jetzt nochmal langsam. Was müssen wir da? Er steht ja da umeinander. Was muss ich jetzt da tun? Ah, hab schon gesehen. Hab schon gesehen, so, normale Steine umschalten. Erst einmal das Türl aufgeschossen. Well spotted. Gut gesehen, ja, natürlich. Ich hab ein Adlerauge. But it shouldn't take us long. Insgeheim bin ich der BraveStarr. Let's get to it. Eye of the eagle, strength of the bear. Oder irgendwie so. Good. Shall I handle the reservoir part? What do you think? Ja, schaut gut aus. Yes, go up that ladder. I'll move the platform closer. On my way. Was tut sie jetzt? Ah, ja. Yes. Turn it all the way. Ja, Luke, ich bin schon unterwegs. Das ist immer der erste Koop, also NPC-Koop-Partner, der nicht nervt. Das ist schwierig. Was ist jetzt mit ihm da oben? I'm ready. Kann ich loslassen, oder was? I'm letting go. Hang on. Whoa. Was tut's? Come back to the basins. Coming. Luke ist ein Guter. Gehen wir weiter, das wollte ich. Press F in Luke, ab in den Chat. Wenn er mitmacht, schlägt das Teerbecken sauber. It's alcohol, of course. Are we ready? Tim schreibt: Servus Birger, sag ich Servus, Servus Tim. Jetzt, also, jetzt hab ich nicht aufgepasst, was er gesagt hat, aber wahrscheinlich müssen wir halt da umgehen und anziehen. Könnt ihr mal die Bude anheizen? Yes, let's make that tar. Ich hab zum Beispiel nicht gewusst, dass Teer auf Englisch tar heißt. Jetzt haben wir wieder was gelernt. Please, don't kill us. Was ich tut improvisieren. Jawohl. Sehr schön. Falle kennt die das an. Was tue ich jetzt eigentlich, wenn ich jetzt die letzte Feierkugel ins Nirvana schieße? Was ist denn dann? Here we go. War's jetzt einfach noch nicht fertig oder hab ich daneben geschossen oder bin ich wieder zu behindert? It's working! Hä? Yes! Okay. Well, that's one step. What now? I'm stuck. Wait. I think they experimented with some Zutaten experimentiert. Der Dr. Horribilis ist wieder ausgeflippt. I'll throw them to you. Those beasts are really close. Here. Say when you're ready to catch. Was soll ich fangen? Ich fang. Luke, ich fang alles. Bitte Lukas um Komponenten. Wie mit. Ah. Go! Sauber gefangen. Got resin and alcohol. Teer herstellen. Halte Tab gedrückt, um das Auswahlmenü aufzurufen. Ah, okay. Ja, dann werden wir wahrscheinlich Teer herstellen müssen. Und dann? Now throw a pot of tar between those two big basins. Du kannst Teer mit einem Topf kombinieren, wirf den Topf, um eine Teerpfütze zu erzeugen. Wie viel Tepf hab ich denn? Zwei. Ich weiß jetzt auch nicht, bis da hinten kann ich nicht schmeißen. Was soll jetzt? Ach, wie muss ich da reinschmeißen? Ich bin ja totaler Vollidiot. Für was ist denn die Feuerstelle da? Please work. Let's see what our tar's worth. Kriegen wir schon, jetzt stress dich mal nicht. Ja, das schmeißen wir lieber. Ja, so. Einepfeffern. Easy! Ah! Da ist ein wenig übergegangen. Luke, Entschuldigung. Da ist ein wenig übergegangen. Da müssen wir noch mehr Feuer brutzeln. Was genau soll ich jetzt machen? Schmeißen wir da noch eins rein. Ja, schau dir das. Schau dir das an, ich sag dir nur absolutes Pro-Gaming. So, Luke, High Five. Skadoosh! You saved my skin. The tar did. This stuff works miracles. Luke, du bist ein verdammter Zauberer, du weißt jeden Scheißdreck, du weißt, wie man Teer macht, das weiß ich nicht einmal in echt. Geht das in echt auch? Kann das mal jemand recherchieren, bitte? Bitte Recherche einleiten, ne? Our boat should be straight ahead, right? Don't be too sure about that. Listen, Amicia. Okay. About Hugo. I was stuck between Magister Vaudin and your mother, and I have no excuse. I was wrong. It's just, I wasn't prepared. I can't lose him. I can't. We'll do what's right. We will. Das kriegen wir schon. Schau, hier, jetzt ist wieder zuversichtlich. Da ist zurück. Da ist sie zurück. Dann kommt der Erste, den sie wieder umbringen muss, und dreht sie wieder durch. Vogel! Wo war Vogel? Ich hab nicht gesehen. Ich hab nicht aufgepasst. Ich sag das, was ist. Ich hab der Konversation gelauscht. Blum, blum, blum. Das sind übrigens immer so, merkt man ein bissel. Das ist was, was man kurz mal, was heißt ankreiden? Ja. Da merkt man, der kleine Abschnitt jetzt von Tür zu Tür, da merkst du richtig, dass das die Spielabschnitte sind und wo dann nix passiert, so für ein paar Sekunden, ich sag jetzt mal 10, 20 Sekunden, da passiert bloß ein bissel Konversation, loadt die nächste Zone. Das merkt man ein bissel. Ist aber nicht schlimm, um Gottes Willen. Wird halt da zumindest schlau genutzt für. Joseph's ship. Oh. We're quite close. Yes. Ah, Josef, Schiff! Sein Schiff! Oh, da müssen wir wieder, da kann man was craften. It's infested down there. Wait, look. Das, wenn ich jetzt nicht gesagt hätte, wär's keiner alten Sau wahrscheinlich aufgefallen, die nicht den ganzen Tag Computer spielen wie ich. Let's use it to open a way to our boat then. Yes. Back to making tar. Ja, back to making tar. Ich hab noch Tar. So, schmeißen Sie mal Teer ein in die Bude. Das hab ich mir anders vorgestellt. Jetzt, Moment einmal. Jetzt drücken wir mal E. All right, let's see what you do. Jetzt drücken wir mal E und schauen wir, was passiert. Was passiert dann eigentlich? It controls the footbridge. We need that thing here. Das ist die falsche Seite, Gott. Hey, who are you? We're just crossing. Well, you won't. I've been stuck here for ages with those rats. I need to get out of here. We have a plan. Do you have access to that footbridge? Yes, but I'll need your help. Du beschissener Bastard. They raised the bridge. I can handle that. Der bringt die um, Amicia, glaub ich mal kein Wort nicht. Was der mir jetzt, ich verstehe, was? Kooperiere mit dem Soldaten, um die Docks zu überqueren. Ja, was soll ich machen? Oh Gott, die Musik schon wieder. Was? Ist jetzt da schon Teer drin oder nicht? Ich mag jetzt da nicht auch noch meine letzte Feierkugel verscheißen da drin. Probieren wir's. Na, die dät gelb leuchten, wenn's geht. Geht nicht. Was genau soll ich jetzt machen? Ich hab's nicht verstanden. Doch, ich hab's schon verstanden. Pass auf. Da blinkt was! Bleib blinken, wenn's nicht tät. So. I didn't expect that. Wait a moment. Ich sag das, ich geb dir gleich eine auf den Tetz, du Gschwuschel, du Fotzengrubber. He's scared. Good for us, then. Here's your diluent. Thank you. He doesn't seem to know about our escape. Or he just hasn't figured it out yet. Aha. Wie das jetzt von selber da oben fährt, das weiß nur der. Uh, jetzt kann man Teer machen. Ja, Brudi, mach Teer. Ich geh. Ich geh. Lucky, machst du Teer oder was ist das nicht? Jetzt warte mal. And here we go again. They don't like fire, right? Yes. Was ist denn jetzt? Hä? Nochmal. Sag mal, E. Eine jetzt mit dem Teer. Das Becken kann ich noch nicht anzünden, da muss zuerst die Suppen rein. How are you gonna light that up? We have ways. I don't see any torches around. Ich sehe keine Fackeln, du blinder Uhu! Du stehst unter einer, bist du behindert oder was ist mit dir? Schau mal da hinten! Du stehst unter einer Fackel und 2 Meter daneben steht auch eine. Ja, total ahnungslos, das ist ein Wahnsinn mit dem Typen schon wieder. So, jetzt werfen wir da so ein Ding ein. Das werfen wir lieber, der macht's leichter, hopp. Ja. That's something. That's something. What's that flaming thing you threw in there? It's something. That's It's homemade. Basic alchemy. Alchemy. We don't much like all that around here. Was soll ich da jetzt? Too bad, because it's gonna save your skin. Soldiers. Now there are two other basins ahead. Let's get to it then. Amicia, you should get on that footbridge to manage the diluent. I'll handle the crank to get it moving. All right. I'll tell you when I need you. Okay. Ja, Moment, da müssen wir uns umfahren lassen. Hab schon verstanden. Brudi, hab schon verstanden. So, jetzt sagst du ihm. Lucas, that's a job for you. That's a job for you. So, da fahren wir. Where are you going anyway? We're fleeing this place. You two do know we're in the middle of a lockdown. Yes, and people are dying anyway, so we're taking our chance. Wenn noch einmal Lockdown her, dann scheiße ich ein Dreieck. I see. Hey, you're passing over the basin. Slow down. You went too far. Go back a bit. Okay, jetzt muss er aufhören, dann fahren wir wieder ein Stück zurück aus, dann müsste da ein neues Becken sein. Ja, hab schon verstanden. Hab ich schon verstanden, deren sind ja nicht runter, das wird schon. Hopp, eine mit der Suppe. Time to light this one too. Leave it to me. Also sie von dem komischen Dortmund-Fan da hinten Befehle nimmt, oder was? Zeig dir mal an, das Dress, du Spacko. Und wehe, das ist rot-blau. Moment, ich muss craften. Bam. So, kennt da die Suppen. There you go. There's still a boat blocking the way. This one's yours to lift. Was? Und dann? Jetzt, Moment. Und dann? Was genau hilft mir das? Versteh ich nicht. Muss jetzt nicht er auch da gleichzeitig? Tu mal, jetzt pass mal auf, machen wir jetzt so. Dann halten wir das um und dann sagen wir ihm, er soll weiterziehen. Ich weiß zwar nicht, wie das dann hier aussieht, aber wir werden sehen. Ja. Take care of it, Lucas. Straight away. Lucky, zieh an! Jawohl, schau hin. Dann schütten wir noch mehr Suppen ein. Good teamwork. You're surprisingly efficient for civilians. Ich bin kein Zivilist. We had to rely on ourselves a lot. Okay. We're almost there. Dann lassen wir das auch. Du kannst aufhören. Stop now. Lucky, Schluss. So, nochmal Suppen. Ein wenig Suppel. Kennt mer die Drecksratze noch. So schaut's aus. I'm done. Light it up, Amicia. Jawohl. Du, das sieht gut aus. Von wo zündt denn das jetzt so? Da komm ich nicht hin. Oh, kistige Kiste. Kistige Kiste, Kiste, Kiste. Ja, Schund mitgenommen. Ist da noch irgendwas? Nö. Ja, eine in Suppen, Kim. Lucas, you can come. The way's clear. Luke! Auf geht's, Gas geben, komm. Mir dun mal looten. Looten und bluten. Müssen wir irgendwas craften? Sicherheitshalber mal sowas. Ja, ob wir en Teer brauchen, weiß ich jetzt nicht. Ja, craften wir mal einen. Für den ist wahrscheinlich das ganz rechte Crafting-Material. Eins, zwei, drei, das fünfte, also das ganz rechts. Was anderes kann man aus dem sowieso nicht machen. Darum bauen wir das jetzt einfach einmal, damit er Ruhe ist, damit wir, wenn's schnell gehen muss, von allem ein bissel was haben. So, wie schaut jetzt das, also, Luke, wie schaut's bei dir aus? Muss ich das Ding wieder aufziehen oder was? Luke! Was ist jetzt mit dir? Wo bist denn du? Luke! Luke? Muss ich das Ding aufziehen oder was? Ich kapier's nicht. Wo ist denn? Das war vielleicht nicht so schlau, ich bin mir nicht sicher. Hä? Muss ich ihm jetzt einen Weg leichten, oder wie verstehe ich das? Was tut er denn? Amicia, I'm blocked! Ja, das ist mir schon klar, aber ich weiß gar nicht. The light doesn't reach far enough. There should be a way. Yes, just throw tar directly into the fire. It will boost the flames for a while. That's... Well, yes, that will work. All right, let's try. Okay, das heißt, ich muss da ein Ding einwerfen, einen Teer einschmeißen und dann soll das hinhauen. Drei, zwei, eins, Feuer! Flashbang! Go now! That tar won't burn for long. It worked perfectly. Thank you. Luke, du musst laufen! We may not know alchemy, but we've dealt with our fair share of tar, all right? We saw the jars. What are you doing with it? That's confidential. Ah, right. You're almost there. Confidential. Luke, lauf! I've made it! Ja! Unfassbar, ihr habt's geschafft! Ja, wir haben einen krassen, du bist der scheiß Dortmund-Fan. So. Can you use your thing again? I'm stuck here. I'll try. Yes. Und wenn ich nicht mag? Also ich kannt jetzt natürlich die Ketten da zerschießen, dass er rumkommt. Ich kannt ihm aber auch eine auf den Dätz pfeffern. Das kann ich wieder nicht. Kruzifixklumpen. Geht nicht anders. Time to meet him face to face. We'll be careful. Who knows what he'd have done if we'd met in the city? Follow orders. Der tut uns nichts Gutes. No matter what they were. Den lassen wir sofort in die Ratzen sterben. We did it. I'm lucky you decided to break the law tonight. We should go now, no? Yes, we're in a hurry. Sure. I'll escort you back home. Actually, we must keep going that way. Impossible. You're going back home. Oh, come on. Let us go. We did our part. The law is the law. Let us pass, or you'll regret it. You're threatening a soldier of the Army of Provence? Weißt du, was ich dir sag, du Arschloch? This is too important. Wait. Wait. In the outskirts. Press F für den Dortmund-Fan. A girl and a boy. Come on, the boat is right there. Yes. Okay, bye. Oh, was ist da? Ah. Okay, bye. Oh, wo ist mein Boot? Ah, da ist ein Boot. Und da ist die Tür. Abschnitt abgeschlossen. Absolutes, feinstes Pro-Gaming. Trusting any of them. Yes. So, haben wir schon da. Da ist es wieder Ladeabschnitt. Lalelu. Oh, da kann man. Oh, leck, jetzt hat's grad. Deswegen ruckelt's da auch allweil. Ist euch das auch schon aufgefallen, dass es in den kurzen Abschnitten ganz kurz einmal voll die Ruckler einhaut? Da wird der hintere Teil, wo wir gerade herkommen, wird entladen wahrscheinlich und der nächste Teil wird geladen. Ist aber nicht schlimm. Ja, ich möchte bloß anmerken. Ich möchte bloß anmerken. Let's see what can be done. Schöner Abschnitt, hat Spaß gemacht. So, jetzt pass auf, was brauchen wir da? Wir haben ja keine Materialien. Jetzt pass mal auf, da müssen aber welche umeinander liegen. Das war bis jetzt allweil so, dass neben der Werkbank noch irgendwo irgendwas rumliegt. Natürlich aber nicht da, wenn ich nachschaue, ist ja sowieso klar. Ah, totaler Schmarrn. Let's get to work. Das wird der totaler Krass. So, Alchemy. Ein weiterer Ring an ihrem Gürtel ermöglicht es Amicia, einen zusätzlichen Topf zu tragen. Das interessiert mich nicht. Ein Verwertungswerkzeug eignet sich beim Platzmangel zum Zerlegen von Töpfen, Messern, Pyrit und Bolzen. Ja, weiß nicht, Digi, weiß nicht. Was gibt denn da als zweites? Mit Hilfe von Reisewerkzeug kann Amicia ihre Ausrüstung überall ohne Werkbank aufwerten. Es verschwindet. Amicia kann dank einer neuen Innentasche zusätzliche alchemistischen Zutaten tragen. Nach dem dad i halt suche. Die zwa kenne mer net ausbauen, da werre mer noch warten müssen. Levelt mer alles Stickerl für Stickerl, das werd schon so gemacht sein. Nemme mer die Ausrüstung. This should make things a bit easier. Und i glaub net, dass mer recht viel Loot-Sachen übersehen haben. Mit Sicherheit die eine oder andere. Let's see that boat. Oh, Achtung. It's a public health matter. You should have left when you still could, Joseph. Die Gesundheit am Arsch. I am waiting for a client and I always honor my contracts, my friend. Consider your contract cancelled then. The harbor's locked down and you're trespassing. He's our man. Yes, and trouble's coming. We need to move. All right, you know what? I have better places to be. No. You've seen too much. I'm arresting you. Oh, come on. You know what? Piss off! Head nut, bitch! Joseph, wait! Stay where you are! We're here on behalf of Magister Vaudin. We need to leave town. What do you think I'm doing? Jetzt fahr der einfach, der Huren. This place is a mess! Please! We're stuck here! There's a child with us! Er hat selber Kinder, du Spacko. All right, all right. Meet me at the next pontoon! Oh, jetzt wird's wieder zum Laufen. Who are you? Ah! Captain! Shit! Intruder! Ah, Scheiße! Move now! Boah, leck, der hat Gatling Gun dabei! Oh Gott, jetzt müssen wir reißen. That was close. Ja, ja, wir reißen eh schon. Oh, was hat er da? Loot. Oh mein Gott. Ja, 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 ich hab schon verstanden. Oh mein Gott, ist ganz schlecht. Oh, nö. Ja, oh! Josef, oh, leck, der Josef ist voll krass! Joseph. Joseph, du bist der Beste! Was ist das für ein Topf? Was kann der Topf? A quick way to do it. Was tu ich an dem Topf? Lucas, it's getting too dangerous. Weiß ich nicht. We'll get killed or miss that boat. Oh, dann schon wieder raus. I need to use my sling again. Kann ich raus? Do what you must. We need that boat at all costs. Ah, shit. Good. Let's go. Halte einen Gegner mit einer Teerpfütze auf und entzünde diese anschließend, um ihn zu eliminieren. Okay, pass auf. Ich hab keinen Topf! Ich hab keine Teer! Ich hab keine Teer mehr dabei! Hilft nicht! Irgendwie werre mer uns schon durchliegen. Ja, fuck, was tun mer jetzt? Oh, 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 ganz schlecht. Ja, aber wir haben das Zeug. Over here! Langt das, dass die alle abhauen? Nö. Oh, Scheiße. Damn it! Uh, das war knapp, jetzt wenn er in die Fackel eingegangen wär, wär er gefickt gewesen. Da liegt der Topf! We're out of the harbor. Why are there soldiers here? Topf, Topf, gut. Pass auf, wo lauft man hin? They're upon us. Okay, lauf, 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 Vollsprint, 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 da oben, Vollsprint, da oben, macht überhaupt keinen Sinn, aber hilft nicht. Da oben, da haben Kisten, Kisten, können wir brauchen, nimm's, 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 nicht nachdenken, einfach machen. Oh shit! Nein, nicht, nicht, nicht! Oh, leck mich am Arsch, war das knapp! Den Wichser hab ich wieder nicht gesehen! Alt, E, Stupefazio, was? Nein. Oh, wir haben fast hin, wir haben fast hin. Wo muss man hin? Oh. Fuck, war das knapp. Okay, da werden wir nicht umkommen, dann müssen wir links um. Da ist ein riesengroßer Scheiterhaufen, was tun denn die? Ah, die verbrennen Leichen wahrscheinlich. Ist da aber schon angezeigt worden. Ja, ich hab gar nicht aufgepasst. Fire. It's wood burning. It's bodies. This is where they all end up. We're out of tar and bodies keep coming. Well, it means our cleaners are making progress. This is not cleaning. Säuberung? Okay. Most of these people weren't even sick. Was genau haben diese Töpf? It's a massacre. Die kann ich zusammenhauen und nutzen, oder? Irgendwie sowas. Jetzt pass mir auf, vielleicht schmeißen wir ihm erst einmal eine auf den Dez auf. Schauen wir, was passiert. Wer hat jetzt da was gehört? Wer? Oh, da hinten ist einer. No. Shit. Shit! Da ist Teer drin. Ja, hab ich mir schon gedacht, das ist die einzige Ressource, die vorher dazugekommen ist. Jetzt klauen wir ihm da mal den Scheiß da. Und dann gehen wir mir. Dead soldier here. They went this way. No doubt. Stay out of sight. Someone's hiding in the area. Search everywhere! Ja, ja, halt die Fresse, du Mongo. I'm going. Oh, Schiss, die kommen alle jetzt, oder? They can't escape! Track them down! Oh no! Move fast! Ich hab kein Ding. Ah, extrem dumm. Saw them hide behind there. With me. Massiver Abflug. Found them! Oh, don't let them escape! They've seen us. Intruders! Come here! Capture them! I got them! Get over here! We've been seen! Na, Scheißdreck! Lass da ein Messer drin sein oder was weiß ich! Escape! Track them down! We've been spotted! Someone's here! Everyone! With me! Stop the intruder! Get here! We've got company! Fuck! They found us! Verpiss dich! Ich lauf einfach! Keine Ahnung wohin, da ist Tier! Lauf! Joseph's bow. The binding has to be behind that gate. If he's docked already, he could be in trouble. We have to move faster. Well, well, well! Let's do this quickly. Weiß nicht, ich hab das so gehört, aber it is what it is. Hashtag Zero Death. He's there. Da ist er eh. Damn! I thought you'd never make it. Ja, ich hab auch gemeint, dass wir's nicht schaffen, aber irgendwie haben wir uns durchgeschlagen. Thanks for not letting us down. And for the helping hand. Well, you did your part. Now, where is the rest of the group? Scheiß auf Stealth, Alter, ich hab jetzt bloß noch durchlaufen. Das ist ja nur noch. Also, nee, schmatzen wir gleich drüber. Also, wenn das wird. Kommt jetzt da wieder so ein Schwein Ratzen raus, oder was? Done? I'll go get them. You come get us on the docks by the house. Be careful. What's going on? Was tut denn sie jetzt wieder? Es ist schon wieder 10 nach 9, möchtest mich du nur noch trollen? What do you think it was? Ich bin narrisch. I don't know, but it woke me up. There, the house. A bad omen, I tell you. Curfew is still in effect. Go back to your homes. What's going on? Tell us the truth. Enough lies. No, run! All of you! Oh, oh. Ein Ratzenschwein! Oh nein, jetzt ist es wieder zum. Oh ja, ich lauf schon. Ja, ich bin schon fort. Bin schon fort. Ja, ja, nimmer zwei treten für die Frau. Oh, oh, oh! Ja, fresst den Dortmund-Fan! Come on! Ja. Okay. Okay. What's going on? What did they do to you? Holy shit, Alter! No, no! Okay. Oh Lord, I told them this would happen. I'm sure it's that goddamn Vaudin. Ich hab das Gefühl, ich muss immer noch laufen. Ich weiß nicht warum, aber ich hab das Gefühl, ich muss immer noch laufen. Immer weiter laufen, schneller. Schneller! The house! I can do it! Ja. Oh nein. No, no! Okay. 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 Okay, bye. Come on. Oh, ja, okay, tschüss dann. Ja, lass ich 10 grad. Da bin ich zu weit rechts gelaufen, da hat mich ein Ratz erwischt, das kann passieren. Kann passieren! Entschuldigung, nochmal. Und müssen wir weiter links laufen. Zero Death, ab in den Chat. Links. Ja, hab ich verstanden, müssen wir weiter links. Da müssen wir weiter links. Müssen wir weiter links, weiter links. Ja, ich hab schon verstanden, ich hab schon verstanden. Okay, bye. Get up! We must go! Don't stay there, lady! They're coming! Oh, Scheiße. Shit. Shizzles. Oh, holy shizzles. Okay, das ist ziemlich cool in Szene gesetzt, muss ich ganz ehrlich sagen. Schau mal so. Move faster! Move faster. Still standing. Go, go, oh Gott. Faster, faster. Die Häuser gingen im Rotzenmeer unter. Oh mein Gott, schau dir mal diese Befehle an. Das war knapp für die Pest. Okay. You goddamn demons! Ja, lauf. Vor allem, wenn der Hugo nur e Viertelstund braucht, bis er aus dem Bett rausgeht, dann ist es zu spät. Okay. Nein, nicht, nicht. Man darf es nicht einmal strafen, hab ich gespannt. Man darf sie nicht mal, was, wo muss ich hin? Hugo, ich bin's. He's your son. Do something. Ah, the Protector, finally. He won't calm down. I don't know what to do. Ach so, Mister Magister, du kannst wieder mal überhaupt nichts. Alles klar. Hugo, I'm here. Aha, er ist auch dabei. Und den ist eh nicht schuld. Weg mit dem Schund. Calm down, please. Mit 20 Prozent Schwund muss man wieder rechnen. Hugo, please. Oh, jetzt kommt sein Kräftescheiß. Ja, ja. Hey, I had a nightmare. I know. Hugo! We should get out before everything collapses. Yes, Lucas must be waiting at the docks. Let's go. Hammer's geregelt, Alter, hammer mir den Hugo rausgeholt, der Hugo regelt den Rest, Alter. Sehr cool gemachte Verfolgungsjagd. Sehr, sehr, sehr cool in Szene gesetzt und sehr optisch sehr ansprechend. Richtig krass eigentlich. Amicia, I should carry him. I'll do it. Ja, ich glaub, Mama macht's nimmer lang, hä? The city's gone. Ah, ich hab ein bisschen Frame Drops. All of it. We have to leave. This is Das ist gut gesagt, aber Grafik schaut auch wirklich immer noch unprecedented. Stark, richtig stark. Wie viel Ratzen wollen Sie denn haben? Sprühen? Ja! Jetzt brauch ich mal ein Trivia. Ist das der Bua, der das auslöst? So hundertprozentig kann man das nicht sagen. What's going on? Er kann, also im ersten Teil hat er die Ratten kontrollieren können und er ist halt von dieser Krankheit besessen und Leute, man meint halt, er stirbt langsam dran. Aber jetzt war halt auch wieder so ein Moment, er wacht auf und Ratzen hauen ab und rennen das Haus nicht auch noch zusammen. Kann man nicht sagen. Teil der Story. Tät jetzt ich sagen. Was meint der Rest? Ah, der Soundtrack. These people. It's too late. Keep going. Who is that? Try to sleep, Hugo. Do that for me. Please. I... Don't look. Keep your eyes closed. Amicia, what happened? It's the rats. They attacked. No. No. We're leaving, Hugo. I'm sorry. It's like my nightmare. It's because of me. Calm down, please. No, it's my fault. No. Dreams are dreams, all right? I'll give you something on the boat. It will calm you down. No, I want it to stop for real. I'm sorry. I want it to stop, Amicia. It will. In Marseille, they'll help you. It's not true. You keep saying that, but you're lying, lying. Hugo, please calm down. You have the right to be sad and angry, but I won't let you down. You know it. We'll find a way. We will. Are you all right? I thought you were... We're all unharmed, Lucas. Come aboard, quick! Diese Abschnitte han so gut gemacht, Alter. It's only us. Magister Vaudin. I see. Let's not waste time then. Da war jetzt nicht viel. Soundtrack, Dialog, alles. Das da wird die zwei Geschwister und so, das hat im ersten Teil schon funktioniert und es funktioniert im zweiten wieder. Unglaublich gut gemacht. Flashbang! Kapitel abgeschlossen. Oa Kapitel schafft ma noch. Dann hamma jetzt, wie viel hamma jetzt? Das halbe, die Dreier, das Vierer und das Fünfer schafft ma aa noch. Leicht, das Vierdel noch 9. Oh, ich muss pieseln so stark. Warum muss ich da mittlerweile, weil ich immer vorher so en halben Liter von dem Scheißdreck sauf, muss ich immer mittendrin zum Pieseln? Ah! I heard the same thing happened in Guyenne. Was soll ich machen? The rats. The bite that poisons your blood. It seemed far from us. Bud, wait. Vogel! Hey, you were dreaming. Are we there? No, but it shouldn't be long. Das schauen ma uns noch an, dann muss ich schnell pieseln gehen, das hilft net. Hey. Das hilft net. Don't look at that. Why not? It won't make them go away. It won't undo it. Hugo, you are having a seizure. I don't want to go to Marseille. More people will die. You know it. Mother wants you to. No! The island! It's where I must go. It's where I will be fixed, Amicia. We can find it, please. Nobody listens. I told Mother I felt unwell, but the Magister shushed me. He said it was part of the test. Mother and the Magister, they think they know, but they don't. And people die because of me. Hey, hey, hey. I know. I will do what's good for you. I will. Lucas, go see the captain with Hugo. Sure. He will show you how to pilot the boat. Ja Gott, müssen ma jetzt Boot fahren. Das is noch nie gut ausgegangen in dem Stream. I'll ask him if he can teach us sailors knots. And maybe he'll let us steer. Yes. Na, lass bloß net den Hugo lenken, das wird nix. Du brauchst Gamer-Windeln. We need to get him to safety, Amicia. You want to lock him away again. It's not the same thing. You've seen what happens. The Order has people and equipment. They know how to handle this. This happened because of what you and this Vaudin did to Hugo. Mother, shutting him away and keeping up with this torture will kill him. He's a child. He's a victim of all this too. He's my child. We are not enemies, Amicia. I know you love Hugo dearly, and I know you two share a bond that I cannot truly understand. But you need to open your eyes. What happened back there will happen again. You're right. You just don't understand. The debris! It's all piled up here! I'm going to take a look. Weg mit der Mam! Wieso hamma die überhaupt befreit? Versteh ich net. We'll take care of it together. All right, kids. I'll let you handle this. Hey, you can go back inside if you want. No, it's all right. I won't let you down. I told you. For now, we'll get that boat moving. But it's not over yet. Yes. Go on. Thank you. Schiebe das Boot ins Wasser. Weißt, was ich jetzt tu? Ich schieb jetzt meinen Schwanz in die Kloschüssel, Alter. Ich muss pieseln, ich schick mich so schnell, wie ich kann. Währenddessen, weiß ich net, nein, das is Flashbang. Ich komm gleich wieder. Da, schau hin. Auf dem Weg zum Klo hab ich mein Headset wieder gefunden, das ich den ganzen Tag schon such. Herzlichen Glückwunsch, Birger. Ton wo? Ton wie wo? Was für Ton? Was für Ton? Birger, Schleider, ich hab schnell, ich hab wahrgenomen am Klo, ich hab gschleiert. Kennst du das, wenn du so stark bieselst, dass dann Schweiß raushaut? Was sein? So, da sind wir, Entschuldigung. Wir schwimmen jetzt das Boot. Bin wieder da. Schwierig! Hier könnt ihr. There's a lot of debris stuck under the hull. Do we pull it out? That would take too long. Kann man eigentlich mal machen. Maybe we can just push it. Gibt's einen Stream, da darf jeder einer donaten, was er will, und seine Werbung hinschreiben. Ton, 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 ich hab Ton. Hallo, Ton, Ton, wo, Ton, wo? Was ist mit dem Ton? Was ist mit dem Ton? Bei mir ist alles ganz normal. What? Test, hallo? Hallo, kann mir kurz jemand bestätigen? Ton, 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 Birger, Ton ist da. Nix Ton. Zefix Ton, Ton wo? Alter, bleibt der im Wasser stehen? Jetzt muss ich auch pissen. Ton ist da, alles gut. Was ist denn mit euch? Auf YouTube flippen alle aus. Ton, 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 Ton! Let's find a way around. Ton, Ton gut, Ton weg! Ton da! Ton wo? Was ist passiert? Vogel! Oh, ich kann nicht nachschießen, das ist ärgerlich. Ich weiß nicht, wo wir hin müssen, aber wahrscheinlich halt da. Da liegen schon wieder ein paar verfaulte Tote, passt. So. Gut, weiter geht's. Sie haben nichts gesehen. Die Pipi-Pause war ein Versehen. So many dead. Wow, Sehen auf Versehen reimen, Birger, das ist ein richtiges Monster. Das ist richtig krass unterwegs. It's too late for that. But this island, Hugo says it will fix all this. So it will. Also werden wir wahrscheinlich die Insel finden müssen, nehme ich an, von der der Hugo die ganze Zeit träumt. We have to find it. What about your mother? I don't care. But you will have to pick a side. She's my Magistra. Alles, was ich lerne, ist, dass Magister und Magistraten und was weiß ich was alles lauter Spackos sind. Lauter Ahnungslose. A passage here. Uh, ein Weg. Through here. Wir haben uns einen Spaß erlaubt. Ihr Krippen! So nicht! Here's the river. Ihr Arschlöcher, ich hasse euch alle. Haut's ab! There they are. Confused Birger is confused. It's even worse from above. That smell is terrible. Aber wie gut, dass das wieder ausschaut, der Fluss mit den Leichen. Hey, they're up there! Amicia! Wer ist er? Also da hat's. We're coming! We are coming. Going down. Be quick! Ja, be quick. He's getting scared. Let's go. Hugo, wir sind zum Metermachen gekommen, nicht zum Umeinanderstarren. No, no, no. Na, bitte wieder nicht irgendwo, was nicht. Was, kommen da wieder Ratzen? It's them! They're already here! Oh, oh! Okay. We're safe, I think. Schauen wir mal, wie wir uns da durchhillen. Was können wir denn da? Was können wir da damit tun? Don't worry. She's fine, Hugo. Muss man das da hinten runterlassen? Yes, but the rafts. We know how to do it. We're coming. Well, where do we start? There are braziers on the other side. Ob man das anzünden kann? That bale of hay looks like it would burn. Come on, run! Oh, dann müssen wir schicker, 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 schicker. Ja, auf. Jawohl. All right, that's a first step. We're surrounded. Easy. There has to be a way. Oh. Those cranes. Yeah, it's working. Ah, ja, ich verstehe. The hay's moving. Yes, this could allow us to cross. Na, schauen wir mal. Ich seh nicht gescheit, wo wir das hin tun müssen. Aber wahrscheinlich halt. Ja, da geht die Treppen runter. Und weiter rechts geht's auf. Na, da musst du wieder hin. There must be a counterweight. I can deal with the crane while you handle the sling. All right. I'll cross. I handle the Schleuder. Ja, das kann ich. Krieg ich hin. Tu dich nicht runter, krieg ich hin. Was haben wir da? Was haben wir da? Da, kistige Kiste. Okay. Dann, ja, wir weisen. Lucas, du kannst schon mal zum Kurbeln anfangen jetzt. Los geht's. So. You saw that hole. What they're capable of now. They tore down an entire city. Ja, das brennt ewig. It will happen again if we keep ignoring Hugo's feelings. Und dann? Wenn ich das jetzt anzünd, dann hilft mir das einen Scheißdreck, oder? Probieren wir's. Probieren wir's! Ah, hay won't be enough. Ja. Jetzt? Da oben oder was noch? Nit, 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 na! En Topf muss ich halt reischmeißen. So, zieh das Ding. Lucas, that's a job for you. Ja. Agreed. Job for you. Da müssen wir en Feiertopf reischmeißen und durchlaufen oder irgendwas halt. The hay's moving. Yes, this could allow us to cross. Ich glaub, das Zeig zusammen. Machen wir gleich mal nochmal sowas da. You saw that hole. What they're capable of now. Oder en Teer reischmeißen. Geht natürlich auch, dann wird's heller und dann kann man vielleicht durchlaufen, aber da hau ich lieber en Topf rein. It will happen again if we keep ignoring Hugo's feelings. Da hauen wir lieber en Topf. Nein! Hay won't be enough. Machen wir so. Plopp. Dann nehmen wir en Topf. Dann müssen wir ja bloß da schnell hin. Und so. Yes! Brilliant! Und jetzt? Wie kommst jetzt du da um, guter Mann? Was ist jetzt? Jetzt, Moment einmal. Momental, Babental. Sind da noch mehr Kisten? Nö. Jetzt gehen wir mal da, was passiert, wenn wir da dran, dann geht's wahrscheinlich nach links. It's coming! All this mess just to get to Marseille! Dann müssen wir drauf It's not! And Hugo doesn't believe in it anymore! dass er umkommt. Yes, I can understand why he'd feel that way. Ja, deswegen kann man's weiter nach links dran, damit man jetzt Zeit hat zum drauf. Here I come. Okay, ich mein, ich muss es in Time machen, aber ist ja wurscht. We're on our way, Hugo! Ja, Hugo, sind wir schon unterwegs. Jetzt tu dich mal nicht runter. Quickly. Your mother's there. She's lost, Lucas, and he knows it. Geh mal, geh mal, geh mal, geh mal, geh mal. Let's get you back on the boat quick. We'll use that. Ja, das war da oben! Kruzifix, weil ich wieder nicht erwarten kann! Geh du! Hab ich schon gedruckt? Ja. Zero Depth! Dann müssen wir jetzt nochmal alles machen. Bist du behindert? Okay. It's in your hands, Lucas. Straight away. It's working. The hay's moving. Yes, this could allow us to cross. You saw that hole. Mein Luke, dreh ein wenig schneller. Kim. Aber wir kommen dann da um. It will happen again if we keep ignoring Da ist ja so eine komische Kante, aber wie, aber wie? Hay won't be enough. So, hoppala, na, und dann machen wir so, ja, schön und nochmal. Yes, we're getting there. So, Looten und Bluten. There's another crane. I think I can help you across. Interaktion mit dem Lucky again. Try to move that hay bale towards me. Ja, das macht Sinn. I'll be able to light it. Ja, das macht Sinn. It's coming! All this mess just to get to Marseille! It could still be worth Was auch immer das jetzt grad war, keine Ahnung. And Hugo doesn't believe in it anymore. Kisten sind wieder da. Ja, ich hab schon gesehen. Der Werner, ich hab schon gesehen. Hab schon eingesammelt. Hab ich schon eingesammelt. I'm there! Hold it there! I am! Here I come! Let's keep moving. Ich hab die Truhen vergessen, Bro, ich bin Pro-Gamer, ich brauch keine Truhen. He's still scared. I have to get to him quickly. Your mother's there. She's lost, Lucas, and he knows it. Well, let's get you back on that boat quickly. Ja, und dann muss mich er da rumlassen, hab schon verstanden. Ja. Take care of it, Lucas. Fine. Lucky, du regelst das. Machen wir nochmal Feuer. Amicia, you should tell me what's on your mind. About what? That island. I know you. I told you, you have to pick a side. Dann müssen wir mitlaufen. Done. So, tell me when to let go. Now! I'm going! Come on, move it! Na, wieso kann ich ihn jetzt nicht aufziehen? So, mein Lucas, a stupefaccio, please. Yes. Wieso hab ich ihn jetzt nicht aufziehen? Wieso ist denn das jetzt nicht gegangen? Quickly, we don't have much time. Was hat er denn jetzt da? Lucas, that's a job for you. Agreed. Jetzt kommen sie gleich rauf, du Trottel. Lucky, ganz schlecht. Lucky, ganz schlecht. Jetzt darfst du dich umtun. Wieso kommen sie denn nicht rauf? Ich versteh's nicht. Oh, gut. So, anzünden. All right, let go. Machen. Immediately. What? No, no, Lucas, what do I do? Catch this! Strike the ground with it! Go to those stairs! What is this? Hurry! Oder was ist das jetzt? Back! Get back! They don't like me! Pyrit erzeugt beim Aufprall in kurzer Zeit Licht und kann so die Flucht vor Ratten ermöglichen. Jetzt wird's interessant. Jetzt wird's interessant. Und jetzt zündet er die ganze Bude, oder was? What was that? Pyrite, a mineral. Okay. I just grabbed some on the way. Well, it saved my life. Thank you. I expected sparks, but not this. I'll need more. Keep an eye out for it. All right, my turn to get you across. Okay. Das fallt da aber früher ein, Luca, das hätt ma schon ein paar Mal brauchen können, ich weiß jetzt auch nicht. Wo gehen wir? Wo gehen? Warum wird denn die Musik schon wieder so grantig? Oder traurig, weiß auch nicht. Lucky, wenn du jetzt stirbst, dann flipp ich aus, das ist doch klar. Dann müssen wir da oben, sehe ich das richtig? All the way around. Hang on, Lucas! Take your time. As long as they don't climb up here. Verstehe ich nicht. Vielleicht muss man's ganz umziehen. Schneller. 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 Es ist übrigens schön, dass ich nix sagen muss, was gerade im Twitch-Chat los war. So hab ich das auch noch nicht gesehen. Jetzt tät mich interessieren, wie viele Zuschauer der hat. Zwei. Davon ist einer er selber und das andere seine Mom. Vorher anzünden? Meinst? Na gut. Press F für die Moderatoren, vor allem auf Twitch. Und auch noch mehr auf YouTube, da waren wir auch gerade wieder. That crane moves that hay bale. It might be useful. Gut, dann müssen wir's anzünden und umschieben. Craften wir noch mal eins. Brennt das lang genug? Oder was ist denn der Plan genau? Ich weiß jetzt auch nicht. Mei, warum schnackelt denn das gleich alle zurück, wenn ich... Nochmal. Der Hirschi schreibt, verrecken die da nicht? Was, wie meinst? Wo verrecken? So, jetzt beißt's wieder langsam aus. Jetzt weiß ich nicht so hundertprozentig, was wir da anstellen sollen. Aber da blinkt was jetzt, warte mal. Da blinkt etwas, was ich vorher nicht gesehen habe. Da blinkt das Schloss, aber da komm ich nicht hin, oder? Nee. Erster Nachbieger, muss schnell sein. Das heißt, umziehen, unangezündet, dann auslassen und dann drauf zielen und okay. Auf das hätt ich jetzt auch fast getippt, um ehrlich zu sein, weil recht viele andere Möglichkeiten haben wir nimmer. Umdrehen und dann anzünden. Andere Möglichkeit gibt's nimmer. Wenn wir halt nicht so weit kurbeln müssen. Zieh an! Zieh an! So. Dann aufhören. Und jetzt? Was genau passiert jetzt? Muss ich jetzt da umlaufen, oder was ist denn der Plan? I muss da ummelaufen. I hab gmoant, er kommt da umme. Kruzifix! Mei. Ah! Drei! Mei Kruzifix! Wenn i von der scheiß E-Taste nobbergeh, jetzt passiert nix. Wenn i oben bleib und dann nobbergeh, i flipp. I flipp aus! Scheiß der ins Gsicht, du Kackmechanik! All right, turn the crank, light the hay on fire and run like hell. You can do this. Gary Meister, spielst du die COD-Story auch nochmal durch? Jawohl, am Montag in einer Woche. So, jetzt Kruzifix nochmal. Da schwatzen die Leit wieder, Pro Gamer, ja genau, i sag doch, dass 9 von 10 von eich Spacken datten des drum net einmal treffen, wenn sie sich riert. Die datten se net einmal treffen, wenn der Scheißkasten so groß wie der Monitor is. Des werden wir ausprobieren am Montag in einer Woche. Freu mich, Holly. Solo. This'll do nicely. I weiß net warum, aber den Stecker nemm i mit. Wenn er da is, nemm i mit. So schaut's aus. Was hammer da? En Top. So, was soll i da jetzt? Muss i jetzt da nochmal so en Scheißdreck machen, oder was is da? Was soll i mit dem Stecker? I kapier's net. Muss i ihm des umwerfen, seh i des richtig jetzt? Moment einmal. Nimm den Stock. Stocki? Aber jetzt zündst du den net so, da is kei Feier mehr. Muss i da jetzt des Feier in dort zünden? Seh i des jetzt richtig? Kruzifix. Here we go. Yes. Oh, hat sich selber angezündet. Wieso zündet der net alles von selber an? Right. My turn. Goodness. You can make it. Just keep running. Yes. They're just rats, huh? I know rats. Yes. Lesen, Punkt, Feuer anzünden. Mister Jason. Go! Go! Wie lang hängst denn du noch? 6 Minuten, bist du besoffen? Don't think. Not thinking. Lauf! Na, nee, des. Oh, oh. Yes. You run pretty fast. Thanks. So, hammer schon da. There's nothing like good motivation. So. I'm stuck. This thing is locked. This thing is locked. Now it's unlocked. Now we've got another hay bale here. I light it up. We run. All right. Okay. Stay warm. Now. Come on, come on. Looten net vergessen, da looten mer mir noch schnell, is mir egal. Please have something useful. Ja, brauch ein wenig zum Aufmachen, sonst brauchst du auch net so lang. So, lauf. Lauf mit sie. Oh, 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 oh. Nee, auf mit dir. Oh, des war knapp, Alter. Was ist da? Komm mal, Sepp. Ich hab gehört, Spendenaufruf für den Pro Gamer. Radikal. Der einzige Pro Gamer, den ich seh, ist der Radikal. Thank you. Merci. Helps me build up speed. Oh, Crafting Table. We're close. Breathe. Das klang für gar nichts. Das ist ein Wahnsinn. So, die Stecker da, der ist mit Sicherheit auch nicht so gaudi. Was gibt's da hinten? Da gibt's was, ich hab's genau gesehen. Hier, Loot, nice one. Was haben wir da? Nix, hilft uns das weiter? Wieso han da Pfeile drin? Wer schießt da entlang? Weiß ich nicht, wo ist die Bude? Wo müssen wir überhaupt hin? Wahrscheinlich da um mich halt, oder? Lass sein. Werden wir schon rausfinden. Wo müssen wir dann hin? Da oben. Meinst? Zünd mal das an jetzt da. Good. Ja, du versteckst dich hinter mir. Let's hope Marseille is different. Sind wir schon unterwegs. Once the Order gets their hands on him, it'll be too late. Ah, scheiße. Da brennen sie allesamt wie Nutten in der Kirche. Can't take the chance to see if you're right. Sehr schön. So. Weg mit der Fackel. Die Frage ist, was soll jetzt da? Okay. Helfst mir da einmal? Eine mit dir. Ach so. Dem Kleinen macht man das Holzbrettel auf und sie kommt da so drunter, das macht fein Sinn. I was scared. You know me, come on. I always make it back. I told him as much. Still, it's good to see you both safe. Ja, ja, Mama. Sorry to interrupt, but we should move on. And there's a damn chain blocking us. We'll take care of it. A chain? Den wir kurbeln, haben wir sowieso schon lange nicht mehr gemacht. Haben wir jetzt sauber abgekurbelt. We don't need a ferry. We need that chain loose. There's nothing on our side. It's rusty. Oh, or something. Maybe on the other side. The ferry could take me there. Was für Fähre, Bruder? It's a bloody mess under that pontoon. Brudi, was für Fähre? Jamming the chain. How do we get down there? We'll find a way. Müssen wir da wieder da raus, sehe ich das richtig? Müssen wir da wieder da. Also wenn man da hinten wieder durch kann, kann man da wieder durch. Nein, kann man nicht. Hä? Ja wo denn dann? Ah, do anscheinend. Do hammer was. Was is do damit? Des. Ah, it's on a slope. It won't hold. Lucas, I need you to take care of this. Naturally. Lucas, siehst du da einmal, oder? Dann kann sie nämlich durchschneiden. There's a hole. I'm going in. Be careful. Ah, das wird wieder greislig. Oh, Lord. Oh. Are you all right? There's dead people everywhere. Überall tote Leute, raus da. Ja, jetzt ist, oh, leck, was meinst du das? Ich kann mich nur wiederholen. Das glaub ich, ich hab das schon, das hab ich im ersten Stream auch schon gesagt. Was meinst du, wie das stinkt? Der Ski, der ist hohl. Siehst du den, wenn du dem in den Ausschnitt einschaust, der ist hohl. Unangenehm. Pfui Deiwel. Liegt da ein Kopf allein umeinander. Oh, no. Oh, please, no. I'm sorry. I have to do it. Please, forgive me. I must do this. It's done. Give it a try. You did it! I'm getting the ferry to you. Yes, please. Come back. On my way. It must have been. Muss jetzt wieder zurück durch die. Yes. Komm ich da nicht vorbei? Ja, geht doch. Geht doch! All right. Ready? Scheißerle! Hey, Birger, wann baust du denn eigentlich deine Warhammer Zerpümmelungs-Dreadnought? Der kommt im November. Jetzt am Sonntag kommt hoffentlich, schmerzen wir nach dem Stream, wenn wir ein Kapitel fertig haben und es ist einigermaßen 10. Zeig ich euch vielleicht noch was, wenn nicht mehr so viele Leute da sind. Und dann wahrscheinlich am Sonntag in 2 oder in 4 Wochen, je nachdem, wie ich fertig werde. So, wo haben wir stehen geblieben? Merci dir für den Zehner, der ist einfach zu viel für diese Frage. Danke dir. Wir kommen jetzt drauf, ey. Oder tust mich du um mich? You can let go now. Ja, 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 ja. I'm sorry, Amicia. Ist schon gut, Hugo, mir geht's gut. Don't be. It's not your fault. Mir geht's gut. Wo ist der Hugo? Ich seh den Hugo nicht. Wo ist der Hugo? I don't want to go to the Order. Magister Vaudin Wo ist der Hugo? is not a nice man, I know. Hugo ist unsichtbar. But this will be different. His island, Mother. Not now, Amicia. Speiben auf den Hoodie und verkaufen als Bürgerwehr. All right. One way or another, that king 800 Prozent has to go. Zusatzwert durch echtes Erbrochenes. I'm looking. I'm looking. Ich muss jetzt erstmal looten. Ja, einen Haufen Scheißdreck verpulvert. There has to be something here. Sprichwörtlich. Und da ist auch eine Kiste, ich hab's genau gesehen. Wie komm ich da hin? Ja, werden wir schon finden. Werden wir schon finden, ist da irgendwo ein Latern oder ein Türl oder irgendwas? Wo komm ich denn da weiter? Ich check's nicht. Machst du mal die Tür auf? Nein, machst nicht. Okay. Das Ding ist ja rostig, hat's geheißen. Muss ich da was machen? Nö. Komm ich da rauf? Nö. Hä? Wo? Wo muss ich gehen? Ich weiß es nicht. Hallo? Da draußen ist ein Lort. Wie komm ich denn da raus? Wo kann ich da wieder durchgraben, was ich nicht sehe? Muss ich vielleicht ins Wasser springen? Ne. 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 Muss ich mich da ohne hängen? Ich bin behindert. Ich bin ein Behinderter, glaub ich. Da ist so ein Gewicht. Aber wo? Da ist so, kann ich da irgendwo interagieren damit? Ich mein, das macht schon Sinn, wenn ich da anziehe, dann geht was, aber Ah, da ist was. That could work. Lucas, got you! Also. Amicia, no! Das hab ich nicht gesehen, dass man das kaputt schießen kann. Was ist jetzt so? Hab ich alles kaputt gemacht? Jetzt sind wir total im Arsch. Answer! I'm fine! beast almost got crushed. Bin gut. How will she get back? Right. The chain's gone, but so are the pontoons. I'll dock at the bridge's floodgates. Lucas, can you make it there? I'll find a way. All right, I'm on my way. Be careful. Stay safe. Yes, yes. Ja, ja. I don't care about being safe. This is all about Hugo, Mother. Zum Boot zu kommen. I know you don't trust me. Ja, jetzt bin ich noch beschissener drüber vorher. Just listen to him. Was soll ich machen? Calm down. Focus. Da muss jetzt irgendwas passiert sein, das gibt's ja net. Oder ist vorn was abbrochen oder kann ich da jetzt obi oder. Ich bin verwirrt. Ich bin lost. War ein langer Tag. Hab ich wieder die Hälfte nicht gehört. Wahrscheinlich hat's der andere sogar gesagt, was ich tun muss, aber. Moment einmal. Ah ja. Zaun kaputt, hab's schon verstanden. So, ums Haus rundum war erstens a Loater und zweitens a Kisten. Diesmal werden wir sie uns holen. Sonst muss ich mir wieder anhören. Ja, da hab ich mir einen Loot übersehen. Haben wir schon unterwegs. Deren Sie nicht hinunter. Tun Sie sich mal nicht hinunter. Öffnen, oh, da brauch ich ein Messer. Ich hab kein Messer, was soll ich machen? Liegt da irgendwo ein Messer? Oh, Scheiße. Ja, Scheiße! Ich muss den Loot doch liegen lassen. Plag ich das. Wird nicht helfen, da werden wir da durch dieses Glockenturm, Dingsbums, Brückengedöns durch müssen. Deswegen Messer auf. Ich mein, das hab ich gebraucht für eine Wache, sonst wären wir einfach gestorben. Oh, was ist da? Was haben wir da jetzt gefunden? Pyrit? Ja, das glaub ich, das war das komische Peitschen, die Feierpeitschen nennen wir's ab jetzt. Was ist da hinten? Alternativer Weg gibt's normal immer Loot. Da ist Loot, sag ich dir. Yet another mess. Calm down. You're troubled. Komm ich da rüber? And you know why. The island. Da ist ein Wagel, tu dich nicht an. Das fahren wir jetzt hinten. Das Wagel steht so provokativ da, dass das da vorn onigefahren gehört. Ich sag, das gehört da onigefahren. Sag ich, wie es ist. Bin ich mir sicher. Wahrscheinlich geht's da wieder kein Mack nicht weiter, aber egal. Okay. Verdammte Axt! Lass ma da erst was runnerlassen. Ich mein, da han schon so Bredel, die han weiß, aber da kann ma wahrscheinlich nix machen. Da kann ma eben wahrscheinlich nix machen, da müssen ma wieder woanders hinfahren. Kruzifix, Birger, was tust du denn wieder? 50-50, na, nicht aufspringen. Komm. Dummer Birger. Dumm ist der, der Dummes tut. Birger macht nur dumme Sachen. Ja, voll. Schieb halt dann. Schieb an. Schieb an. Hättst das halt einmal gleich vierig geschoben, hättst du wieder Minuten gespart. So hast du aber auch wieder Minuten Watchtime ausgeschunden. Da haben wir auch zufrieden damit. Was gibt's da sonst noch so? Oh, da kann man auch durch, ich hab schon gesehen. Super, spitze, das hätt man wahrscheinlich gleich sehen können. Was ist da? Was ist jetzt da? Für was kann ich da durch? Das weiß wieder nur der Herrgott und der weiß wahrscheinlich nicht. Auf da. Da auf. Good. Wahrscheinlich. That's a step. Das ist geschafft. Was haben wir übersehen? Lucas! Where are you? Luki! Oh, da ist was. Is Lucas still not with you? Da ist was, da kann man mit kurbeln. Damit nichts passiert. How? What is he doing? Ah, hab's schon verstanden. Hab's schon verstanden, tu dich nicht obi und für das ist auch der gestungene. Ah, da müssen wir mal obi. Klassisches Backtracking. So ein bisschen zumindest. Dann können wir da durch den Schlitz durch, jawohl. Dann wagelt man, gondelt man, was auch immer. Das Ding. Kann man da nicht anschieben? Nein, da ist kein Hebel dran. Gut. So, das gondelt man da um. Easy peasy lemon squeezy. So, des packe mer do. That should work. That should work. That will work. I know it. So, kumme mer zurück. Los geht's. Let's go. Let's go. Flitze. Good. Find an island. Nadine moant do, wie der Super Mario sagt. How are you going to do that? Also, Birgerin moant do, wie der Mario sagt net „Let's go“, sondern der sagt „Flitzeko“. Hashtag Flitzeko. Flitzeko. Oh nein, und jetzt muss ich lache wie e Behinderter. So, gib ihm. Gib ihm. Ah, eingepackt. Aufgesprungen. Ah, was is jetzt? Is der Chat kaputt? Warum schreibt denn keiner was? Hallo Chat, wo? Chat, wo? Da sind über 1000 Leute im Stream, wo Chat? Flitzeko, da. Ausnahmsweise is YouTube einmal schneller wie Twitch. Oh no, they're Arno's men. Was is denn jetzt wieder? Oh nein. Just aim and shoot. Was? Use the crank handle to reload. Oh, leck, jetzt hab ich e Armbrust, oder was? Let me go! Let me go! Headshot, bitte. Oh, oh. Muss ich ihm in den Depfel schießen? Lucas, are you all right? I'm shaking like hell. Thank you. There's too many rats. I can't get to you. Amicia, clear a path for him. How? Place an ignifer on the tip of your bolts. Fire them into anything wooden. It will keep the bolts burning. Sure. Lucas, I'll tell you when the way is clear. Got it. Oh, leck, jetzt hab ich Feierarmbrust! Wo soll ich die hinschießen? Da. Thanks. That will do. I can almost see a way through. Done. You can come. Ich hab schon verstanden. Lucky, lauf! Alter, das Teil ist ja voll OP. Oh, Readyflow, da hast du recht. Zu wenig Likes auf diesem Stream. Jeder, der in YouTube sitzt, Like smashen. Du weißt net warum. Ich stell ja sonst keine Fragen. Und alle auf Twitch gehen jetzt auf YouTube und liken den Stream. Jeder, der es nicht tut, ist Dortmund-Fan. Herzlichen Glückwunsch. So here's the famous girl with the sling. But it seems you're pretty versatile when it comes to killing my men. Was ist da los? Muss ich jetzt. Boah, leck, jetzt haben wir Bodeln und Gatling Gun! Yeah. Bodeln und Gatling Gun. Bodeln und Gatling Gun. Da gehst du her. Jetzt pass mich auf. Wenn du dich zielst hinter dem Geschütz. Ja, ich sag da bloß Headshots. Da brauchst du mir nicht. Tun sie sich mal nicht. Wo, wo? Gegner, wo? Ich schieß dein Pferdl, dem schieß ich in den Arsch rein. Dein Pferdl schieß ich in den Arsch rein. Ah! Was passiert? Muss ich lenken auch noch, oder was? Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Ja, ich hab nix gesehen. Wo ist er? Oh, ich hab in den Clear reingeschossen. Das muss gelangen. Ja, ins Pipi. Ins Gesicht. Mal halten. Rein im Popo. Muss ich lenken? Nein, ich muss nicht lenken, das geht mir noch nicht. Oh. Was muss ich? Was für Banditen? Set that cart on fire! Use your firebolts to burn that thing! Cart on fire! Zünd an! Machen wir so. Oh, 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 oh. Headshot, bitch! It's taking too long! Headshot, bitch! Headshot, bitch! Yes! Amicia! Come here now! Was? Come here now? Oh, oh. Ja, ja, ich hab schon verstanden. Warte, warte. Rein ins Hirn! Peng, peng! Ja, ja, hochzünden kannst du. Du da mit dem Feuerpfeil zünd die an, du Huren! Komm, noch was! Ja! Ah, weg mit dem Schund! Weg mit denen Grippe! Oh, shit! So. Do that! Tell them they're already dead! Ja, zünd so die Arschlöcher, das ist ja Wahnsinn mit denen. Ja, alles zünden. Alles zünden, oder? Die haben wir gar nicht lang umeinander. So, da, hier. Oh, so weit geht der Pfeil nicht. Was ist denn? Mal jetzt das Tierbeil weg da oben. Ah, weg mit euch. Klumper der Schund. Na, so schnell sind wir in Call of Duty. Da schauen wir aus, wir verbrauchen eigentlich mal. We're out of the gorge. Current's getting stronger. Die Strömung nimmt zu. Finde ich nicht gut. You're doing good, lady. That crossbow was made for you. Ja. No! What's going on? Joseph's dead! Get back inside! Protect Hugo! Hat's des jetzt braucht? Sag. Oh Gott, mir werren geentert! Siemens Enterhaken! Oh Gott, press F and Joseph, er macht gut! Come inside! They got us! I must free the boat! Enough! They'll kill you! They'll die first! Oh, oh, jetzt geht's wieder in Full Enrage. Go back inside! Oh Gott, sie geht Full Enrage. Hammer mir. Oh mein Gott, sie geht Full Enrage. You stay away from my family! They can't stay back! I'll kill the lot of you! Was? Was soll ich machen? Befreie das Boot, ich und mir zu, was, hä? Was muss man? Wo man, da, Enterhaken. Ja, wie denn? Muss ich durchschießen? Robin Hood-mäßig. Oh, Scheiße. Aber wie? Muss ich da oben? Attack! Focus on the girl! We'll get the rest later! You think you have every right to? Halt dei Maul! Der war scheiße knapp, Alter. Push forward! She's alone! Where's your leader? Where's this Arno? Come Oh, scheiße, scheiße, scheiße. Was ist denn jetzt? Ja, was? Ja, was soll ich machen ohne Pfeil? Kannst mir des sagen? Flashbang! Okay. Okay, nochmal. You stay away from my family! They're coming. Get to cover, quick! Attack! Focus on the girl! We'll get the rest later! You think you have every right to? Eins. Flashbang? Keine Ahnung. You stay away from my family! Ja, ich weiß mittlerweile, wie man zielt, okay? Focus on the girl! We'll get the rest later! You think you have every right to? Okay, nimm den Pfeil. Push forward! She's alone! Where's your leader? Okay. Where's this Arno? Come face me! Oh, oh. Ja. Ich hab doch jetzt da grad en Pfeil aufglaubt! Jetzt hab ich's verstanden. Ich muss die da einsammeln. Who do you think you are? I'll gut you! Shut your mouth with your own guts! It's just one crazy girl! Yes, come, see what happens. So, und jetzt steh ich da wie der Depp. I'll get you, sweetie! Can't slow down. Take care of him. Well, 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 I'm gonna be fucked. Ich weiß jetzt nicht so hundertprozentig, wie ich verdammt nochmal da vorbeikommen soll. Wo sin denn da noch Pfeile? Ich seh keine Pfeile mehr. Oh, oh. Chill die Kniescheibe. Na, nicht. Ah, scheiße. Ah, jetzt hab ich zu lang gebraucht am Eck. Ah, dumm. Steht nicht ganz. Oder hab ich mei, ich hab mei Schleider auch noch. Oh mei, oh mei. Oh mei, oh mei, der muss mir versagen! You think you have every right to? Push forward! She's alone! Where's your leader? Where's this Arno? Come face me! Come on, people! She's just one crazy girl! Yes, come, see what happens. I'll kill all of them, Arno! I'll finish what I started! can't slow down. Take care of him. That's all of them. Now, Hammer eich schon. Cut those ropes. Tu di mol net obi. So, wie viel so Gelumpe hammer jetzt da zum Looten? Hammer da was zum Looten? Ich weiß net. Gehmer, wie viel Armbrustschuss hammer noch? Einen, den mer sicherheitshalber den. Ich muss mir besorgen, dass mer die Schleider auch noch haben. Das is ja klar, dass mer die auch noch haben. Das is ja klar. Hammer schon da? Tun Sie sich mal nicht hinunter. Da schnauft's. Und jetzt, wieso schneidst denn die net unten? Ach, was schmatz ich denn? Not that easy. Ach du verfickte Scheiße, Alter. Muss ich den mit dem Schließer erschießen? No! Oh, oh. Well, well, oh no. Oh, well, well, well. Now show me how you fight. Well, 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 well. Let's have to run. Also, die Art und Weise, da so durchzulaufen, also auf Kamera zuzulaufen, is halt voll behindert, gell? Okay, das mag ich lieber. Das is aber auch wieder unangenehm, weil ich net weiß, wo der Blechhammer, wie weit mer der hinten noch is. Wenn mer sehen, oh, oh, oh. Keep moving. If you kill, be ready to be killed. It's only fair, no? Oh, oh. Da kommt er eh net durch, der Kanisterschädel. Don't panic. Du hast en Eimer auf dem Kopf, da kommst du net durch. Okay, lauf. Stop shaking. Don't let him get to you. Kriegen mer schon, Abflug. Go back. You can still do this. Moven. The boat. Yes. Ah, Scheiße. Enjoying the view. Ne, enjoying the view, ja, verpiss dich. Go to hell! Go to hell. What's the matter? I thought you wanted to die. Ah, jetzt tu mer net so umeinander cool. Ja, lass der Zeit mit dem Runnerspringen, komm. Bury yourself. It's just like you. Scheiße. I'll catch you anyway. You're safe. For now. Girl's in here somewhere. Breathe. See if you can find her. Where are you going? To take care of her family. Was is da? That'll bring her out. No, bastard. Quick, girl. Come out. I won't hurt you. Promise. Need to get to that boat before him. Move damn quick. Don't let him. Do something now. They're behind all of this. Weg mit dem Gschwerl! Stealth is nix, hammer vorher schon gelernt. Was? Oh, Scheiße. Ganz schlecht. Ah, der Bogenschütze da killt mich jetzt ganz. Hugo, Lucas. Soll ich da Stealth durchkommen oder soll ich was? Ah, ganz schlecht. Stop right there! Was? Stop right there! So we're done playing? I'll give you a game. Jetzt, mein ich, übernehmen mer uns aber ein bissel mehr da. Au. Und zusammenfallen wie ein nasser Maisack. Amicia, no! Stay where you are or you're next. We must help her! Last lesson. If you want to be reckless, be better than that. Ah, Hugo! Look at that! Reinforcements! Oh, oh. Oh, Mister Blechhammer, jetzt, mein ich, hammer richtig, richtig, richtig Stress am Reidl. Calm down. They're gone. And they're gone. You won't die, will you? No. Mit dem Hugo an der Seite, was soll denn da fein? Der hat 1 Million lustige kleine Rattenfreunde, die fressen die, wenn's pressiert. What are you doing? Aha! Amicia! Amicia, what are you doing? What? What are you doing? Oh, oh. Okay, bye. How about We go out to sea. Just the two of us. Let's go find your island. Sie glaubt ihm und die anderen nicht. Flashbang! Und Kapitel Nummer 5 ist damit abgeschlossen. Kapitel 6. Alles zurückgelassen. Die Cutscene schauen wir uns noch an. Und ist Schluss für heute. I don't know how to pilot a boat. Mummy and Lucas. Oh. They're all right, Hugo. They're the smartest people I know. It's bleeding again. Yes, we should fix that before it gets infected, I guess. There's water over there. Yes. Colin, hau di eini, habe die Ehre. Gute Nacht. Wie? Schluss? Hast mich schon richtig verstanden? Terror Dina fragt, hast du den ersten Teil auch gezockt oder gleich mit 2 angefangen? Damals, als er rausgekommen ist, haben wir Teil 1 auch gezockt. Ausgezeichnet gutes Spiel. Yes. These look like teeth. It's a two-teeth island. Oh, jetzt erklärt er ihr, wie die Insel ausschaut. I think I saw it on a painting in Vaudin's laboratory. So it's really real. I'll do it. Be gentle, please. Yes. It's done. Ein Topf, bitte. Oh, hab ich vergessen. Vorher hab ich mir einen vergessen, gell? Nice. Thank you. Absolutes Pro-Gaming-Birger, mitten in der Cutscene einen Topf aufmachen. I tried not to hurt you. You're good at this. Now come on, sir. We need to find your island. Yes. Ja, schaut mir wieder nach so ein bissel Ding so, Manni. Finde einen Weg zur Küste. Das tun wir noch schnell. Schauen wir noch, vielleicht geht Get to an island? By boat, once we know where it is. Do you think Mummy will be angry? She won't be pleased, but don't worry. And do you think those bandits will follow them? No, they'll be safe. But they have no weapons. They'll flee or blend in, Hugo. Wow, look at those flowers. Oh, schau, wie schön. Come on, you like flowers. Oh, na, wieder der Soundtrack und wieder, die Abschnitte, die sind so gut gemacht einfach. What if their boat sinks? Hugo. Do they know how to swim? They'll be fine. Promise? Yes. Wait, you see that tree? I'm sure I can reach it faster than you. Now? Why? Because you're a little chicken. I'm not. You are. Show me then. Three, two, one. Hey! You're going to be a chicken. Du bist ein Huhn! Du bist ein Huhn! No, don't start bleeding again. I'm winning! Ja, net laufen, da blitzt was wieder aus dem Kopf raus. Wer kennt's nicht? Oh! Was ist jetzt geworfen, den Kasperl? It's not funny. Sorry, but it is. Oh, did you hurt yourself? No. Oh, look. Was hat er gefunden? Vogelfedern. Was ist da los? Was muss ich denn da? Ich kann da. That's a beautiful feather. It's so soft. So blue. It must have fallen from the nest up in the tree, see? Yes. We'll look for other nests. I'm sure we'll find more feathers. Oh, yes. In the meantime, I'll make you a bird. A night bird. Oh, that reminds me. Zu Hugos Sammlung hinzugefügt. I found some pretty flowers when I was out with Lucas. Aha. Do you want them? I think I prefer feathers now. Jetzt gebt's mal einen gescheiten Cliffhanger, Kruzifix, dass wir aufhören können. That was a good race. It was. It's still hurting you. No. Oh, es hat was gelohnt, es hat ein bisschen What hurts the most is that I'm a chicken now. But a nice chicken. So, Amicia, du bist ein Huhn. Next time, I'm letting you win. Oh, no. Next time, I'll crush you. Amicia is a chicken now. You hear that? What is it? Chants. It sounds like a mass. Nein, nicht schon wieder eine Messe, nein, nicht wieder, ist wieder alles voll Pfarrer und wir haben noch nicht volljährig und das ist echt schlecht. No, we're too far from a city. Das ist einfach schlecht. Jetzt sind da wieder irgendwelche komischen Waldpfarrer, was weiß ich. Yes. nicht gut. We're going to ask. Die essen uns oder die wollen schnackseln oder was weiß ich. Hello. Can I do something for you? Hello. Yes. We're trying to find our way. Why are people singing? Oh, because it's Mass time. We're on a pilgrimage. Ein Pilgerpfad. So we pray for the success of our journey. Ein Pilgerpfad ist die kleine Schwester von... You're on your way to Rome. Ich sag das Wort nicht, Birger, weil's gesperrt wird. And you? Where are you heading? Was? To an island. We don't know much about it. Our leader, Perot, he knows the region well. He'll help you. You'll find him near the ruins. He's the one leading the Mass. Though you should rest a while in the shade. You look hurt. Yes. Thank you. Thank you. You're welcome. Rape Train. Der letzte Kreuzzug, gleich ganz andere, einen bitteren Beigeschmack. Was ist jetzt da? Because next year is the Jubilee. It's a very special year. Let's try to find this Perot. Careful, children! Wir haben die gleichen Gamsen wie mir in May the weather stay fair. Was ist mit dir? Riecht nach Eintopf. Da riecht's nach kleine Arschlochkinder, die mich anstarren. Schleich dich. Come on. Kinderlachen ist gleich Horrorspiel. Naja, immerhin schauen die Kinder aber realistischer aus wie in Cyberpunk. War jetzt die Messlatte aber auch nicht zu hoch. Messlatte. Da gibt der Pfarrer. Hello. Der Pfarrer mit der sogenannten Messlatte heraus. Aha, so, so. Was macht er mit der Messlatte? Das weiß ich nicht. Das erzähle ich dir, wenn du etwas älter bist. Yes. You'll see him after it's finished. Oh, sorry. We'll wait here. Thank you. My lord, I draw nearer to you. Protect these humble pilgrims on their holy journey, as they seek mercy in these times of darkness, and receive the prayers of the weakest. Amen. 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 You can go now. Thank you. Amen. Huh? Amen doesn't mean thank you, you know? Ah. Let's talk to him. Let's talk to him. Haben wir da jetzt gespeichert? Weiß ich nicht. Kann man speichern? Weiß ich nicht. Und wenn, dann müssen wir's beim nächsten Mal rausfinden. Ab ins Hauptmenü. Achtung. Flashbang! Peng! Unglaublich gutes Spiel. Kann mir jeder erzählen, was. Mir sterben auch auffällig oft, liegt aber auch daran, dass ich einfach, erstens bin ich voll im Arsch, zweitens bin ich ein bisschen verplant, aber ist ja egal. Aber ein paar Mal bin ich auch zurecht gestorben. Na, es ist schon in Ordnung. Unfassbar gutes Spiel. Mehr kann ich nicht sagen. Scarlettine schreibt auch, ja, das Spiel ist gut bisher. Und ich glaub, das kann's auch noch halten. In was für einem Kapitel sind wir jetzt? 6. Kapitel 6. 17 gibt's. So. Jetzt machen wir mal. Birger, hast du heute einen Kompressor auf dem Mikro heute? Hört sich komisch an. Nein, ich hab ihn nimmer. Sagen wir's so, meine Mikrofoneinstellungen, meine Mikrofonfilter sind leider weg. Und, oh, der Soundtrack. Geil, BVZ, merci für den Euro. Pfarrer Birger, heute mal wieder die Messlatten weit unten gehabt. Amen. Merci dir. Foxy, sei artig, sonst gibt's in 5 Minuten Silence und Timeout. Wir versuchen hier unchristliche Werte zu vermitteln. 9, 1, 11, 12. Merci, Foxle. So. Alter, auf deinem Headset muss das so geil klingen. Tut's auch. Tut's auch. Also bei euch kommt natürlich der Sound nie so direkt, weil ich mein, da wird halt runtergerechnet und so weiter und so fort. Aber der Game Sound ist bei euch fast eins zu eins wie bei mir. Ihr müsst halt bloß lauter machen. Bloß mein Schmatz, das hab ich übersehen. Ich hab wirklich 10 Minuten, bevor ich einen Stream angefangen hab, hab ich mich erst hergesetzt und OBS wieder aufgemacht und dann gemerkt, oh fuck, Alter, du hast die letzten zwei, drei Tage nur Zeug aufgenommen, Fuck, die ganzen Einstellungen san für den Arsch. Ja, wird schon passen. Ja, passt net. Bis zum nächsten Mal richte ich natürlich mein Mikrofon wieder her. Ich hoff, ich vergess's net. Aber so schlecht war der Sound jetzt auch net. Aber er ist anders. Mich wundert's, dass das net mehrer Leit aufgefallen ist. Oder dass mehrer Leit ebbes geschrieben haben dazu. Ah, es geht nix über epische Gamer-Musik. Das ist allerdings richtig. Lenzbauer, Biere, ich hab das Game jetzt zweimal durch auf Englisch und Deutsch und muss sagen, die deutsche Synchro ist deutlich besser. Die hab ich mir angehört, tu die net obi und nein, ist net. Nein, ist net. Der Taste schreibt: Biere, was sagst du zum Post von Mittermeier Michel? Waren wir wohl erfolgreich? Da bin ich mir net so sicher. Also, mir haben es auf alle Fälle erzürnt. Das hab ich gemerkt. Danke übrigens fürs Mitmachen da am Montag. Der Patrick schreibt: Gibt's eigentlich was Neues zu dem Sponsoring? Da wär's wahrscheinlich, wann haben wir da das letzte Mal drüber geschmatzt? Vor einer Woche oder vor 2 Wochen oder so? Sponsoring ist gecancelt. Wird's nicht geben. Ich bleib weiterhin der, der da net irgendeinen Scheißdreck von fremden Firmen in die Kamera hält, wenn dann nur von meine eigenen. Zum Beispiel das super tolle Chamäleon Merchandise Pullovergerät, das du nur verstehst, wenn du im DayZ-Stream dabei warst. Gibt's auf birgerwear.de. Es gibt übrigens heut und morgen, glaub ich, noch Gratisversand. Glaub ich. Ich weiß nicht auswendig. Muss ich direkt nachschauen. Warte mal. Jetzt müssen wir noch ein wenig Zeit schinden, damit ein paar Leute schleichen. Das kann ich so nicht stehen lassen. Warte mal, muss ich selber schnell, ich weiß selber nicht, wann's bei mir Versandkosten frei gibt. Oh, nur noch 2 Tage sogar. Also heut und morgen noch gibt's noch Gratisversand. Also wenn noch irgendjemand was braucht, bla. Aber ich mag nicht schon wieder mit, jetzt hat's erst Kappe gegeben, jetzt kommt dann der Jahresmerch und der ganze Bullshit und ja. Oh, Katzel, gibt's irgendwann mal wieder DayZ? Weiß ich noch nicht. Also so schnell nicht. Das stickt mir momentan überhaupt nicht. Da haben wir 24 Streams gemacht für DayZ. Lass mir den. Es war noch interessant, Livonia besser zu erkunden. Aber es stickt mir momentan überhaupt nicht. Und momentan haben wir so viele Spiele und so. Das Spiel da wird noch eine ganze Zeit dauern. Darum werden wir auch ein paar Wochenend-Sessions einhauen. So, und jetzt kommen wir zum Punkt. It's not okay, okay, okay. Amen dafür, dass du den zweiten Teil auch noch spielst. Ah, Moment, das hat ja nicht Danke geheißen. Ich hab jetzt kurz gebraucht, Mister Felix Programm. Ich hab an Teil 1 schon mögen und hab mir gewünscht, dass das nochmal weitergeht. Ich hab den ersten Teil absolut gefeiert damals. Ihr habt's damals auch voll Bock gehabt. Gut, das ist jetzt auch schon ewig her. Viel von damals han nimmer da. Viel von damals han aber immer noch da. Und bis jetzt haben wir nix falsch gemacht. Auf genau solche Spiele warte ich. Auf genau das. Ich hab nochmal nachgelesen, das Spiel dauert zwischen 15 und 20 Stunden. Ist genau die richtige Länge. Aber es kommt halt jetzt dann auch noch Call of Duty. Nächsten Montag ist Halloween. Leider Gottes ist jetzt Halloween kein extra Tag zum Streamen. Normalerweise ist das halbe am Wochenende gewesen, zumindest in den letzten 3 Jahren, wo es ein Halloween-Special gegeben hat. Darum ist es jetzt einfach am Montag. Ganz normal. Aber mal länger als bis um 10 und wir spielen mal Resident Evil 8 DLC. Der, glaub ich, kommt morgen raus oder übermorgen und den spielen wir sowieso. Ist mir scheißegal, ob's gut ist oder nicht. Ich denke, das wird gut. Normalerweise spielen wir am Halloween-Special immer diese, fuck, von was für einem Entwickler ist denn das? Diese sehr story-driven Spiele, die so ein bisschen cheesy, ein bisschen so irgendwie ganz lustig, lustig trashig, so mittelmäßig sind. Und dann belustigt man uns da bis um 12 Uhr, 1 in der Früh. Das werden wir am Montag auch machen. Also mit Dark Pictures, ja genau, Dark Pictures Anthology oder irgendwie so. Ich bin mir gar nicht sicher, da glaub ich, kommt da nicht auch Neues? Letztes Jahr haben wir ja das fertig gespielt, da endet das dann irgendwann in so einer abgespaceden Höhle und was weiß ich. Und am Schluss kommt da schon die Vorschau für den nächsten Teil und das kommt jedes Jahr raus. Und das, wir haben in so einer Psychiatrie, glaub ich. Und da rennt so ein Irrer umeinander, der alle umbringt. Und das hätt wieder Potenzial. Das ist vielleicht nicht ganz so ein abgedrehter Scheiß wie das letzte Jahr, aber im November erst, ja gut, dann passt's. Ja, das können wir uns dann für nächstes Jahr aufheben. Ohne Schmarrn, wir haben ja genügend Spiele und genügend Playtime, um mehr als genug Streams zu füllen bis Weihnachten und danach. Und alles andere interessiert mich mal noch nicht, um nächstes Jahr kümmert sich dann der Zukunftsbirger. Jetzt kommt dann am Montag kommt Resident Evil 8. Das spielen wir entweder direkt fertig, dann werde ich übers Wochenende schauen, wie lang die Playtime ist, oder wir spielen es auf zweimal, Montag und Mittwoch, oder Montag Resident Evil 8, Mittwoch, A Plague Tale Stream 3. Oder, un i mag's halt net verspreche, weil letzte Woch hab i's aa versproche un dann hab i einfach kan Bock net ghat, weil bla. Mir spiele am Freitag weiter. Mir müssen a bissel weiter mache in dem Spiel, weil sonst dauert's bis fucking Februar, bis mir fertig san. Dann kommt Call of Duty, die Kampagne werre mir aa spiele. Werd aa aa, zwo, maximal drei Streams dauere. Dann kommt Warzone 2.0. Aber sowas von werre mir des spiele. Des kommt direkt an einem Mittwoch. Natürlich spiele mir Warzone da an diesem Mittwoch. I weiß noch net, ob Community-Zock oder erst einmal Solo. I hab's aa noch net gespielt. I hab aa schon seit Ewigkeiten generell ka Warzone mehr gespielt. Erst einmal Solo erkunden un die Woch drauf dann Community-Zock. Irgendwas fallt uns schon ei. Un dann bringe mir so an November durch mit Call of Duty un mit A Plague Tale un vielleicht sogar zwomal Resident Evil 8. Un an Wochenenden werre mir Plague Tale sowieso spiele müssen, dann werre mir, was garantiert kommt, ja, des kann i vorher ankündige, weil des muss i mache, sonst schaff i's net zeitlich. Am Wochenenden im November werre mir zeichnen. Der Jahresmerch steht vor der Tür un diesmal hab i mir sogar in mein fucking Kalender eigschrieben: Fang bitte 2 Wochen vorher an. Oder am besten sogar 3 Wochen vorher, Alter, weil sonst fallt dir wieder ei, so, jetzt Moment einmal, am Sonntag, da is Donnerstag, so, am Sonntag kommt des Video. Gut, wenn i 2 Tag lang durchschneid wie ein Behinderter, des kriegst schon hin. Ja, aber Moment einmal, du möchtest ja den Merch herzeigen, den musst bestellen aa noch. Oh well, fuck. Ja. Weißt eh, was is. Warzone vom neien MW2, oder wie? Mister Simato, jawohl. Also es kommt eine neue Warzone-Version. Die alte Insel des Zweite Weltkriegs-Setting wird abgeschafft. Gott sei Dank, des war aa der Hauptgrund, warum i ka Warzone mehr, aa meine Spätzle nimmer spiele, un mir freuen uns alle, wenn mir da san, auf Warzone 2.0. Wieder dieses Modern Warfare Setting, also moderne oder nahe Zukunftssetting. Ein neuer Spielmodus, ich glaub, er heißt DMZ oder GMZ, weiß ich jetzt grad net. Es is ein Extractor Mode. Achtung, 5 Noob-Minuten, wer net weiß, was ein Extractor Mode is. Das sind Spiele wie Escape from Tarkov, Hunt Showdown, Battlefield hat's versucht, is aber halt kläglich gescheitert. Es is kein Battle Royale in dem Sinn, sondern du nimmst die Map und Map! Und dann spawnen eine begrenzte Anzahl an Spielern auf der Map, ähnlich wie in einem Battle Royale. Und das Ziel ist, Loot zum Sammeln und eine bestimmte Aufgabe zu erfüllen und dann an einem bestimmten Punkt abzuhauen in bestimmter Zeit und natürlich überleben. Und das ist unfassbar geil. Ja, siehe Escape from Tarkov hat einen riesen, riesen Erfolg und Hunt Showdown ist auch nicht gerade unerfolgreich. Und das im Call of Duty Shooter Gameplay, da hätt ich schon Bock drauf. Tu dich net ab, aber ich bin sehr gespannt, wie sie das, ja, wie sagen wir, wie sie das konzipieren. Was Tarkov und Hunt ganz groß ausmacht, ist die sogenannte Gear Fear. Also deine Angst, deine Ausrüstung zum Verlieren. Das ist nämlich auch die Krux, wenn du stirbst, ist dein Zeig weg. Und das macht einfach das Spiel aus. Und da bin ich gespannt, da haben sie nämlich noch nichts herzeigt. Und das ist normal nie ein gutes Zeichen, ob das dann was wird. Ja, ich hätt voll Bock, um Gottes Willen, gib, Alter. Ich weiß schon, Call of Duty mag man oder man hasst es, it is what it is, aber ich mag's halt, ich find, das ist nach wie vor die beste Shooter-Dingsbums hat, die es gibt. Neben Dingen wie Counter-Strike und Valorant, damit lässt sie sich aber auch nicht vergleichen, bla, kommt's mir nicht mit einem ahnungslosen Pepsi-Gamer-Scheiß! Ihr wisst schon, was ich mein. So. Geil, wie viel? Viel is ja net, aber tu die net abe, weil mir die affe dän. Fühlen Sie sich von mir kräftig ins Anüschen kuballert? Ich weiß nicht, ob ich mich von dir ins Anüschen kuballern lassen mag. Geil, wie viel Cent mehr sind. Oder Flaschler schreibt: Ninjini, ich hab einen schriftlichen Vertrag mit dem Birger, dass ich ihn legal erschießen darf, sollte er jemals Fortnite installieren. Oh. Ich hab noch nie Fortnite gespielt. Aber die hat er wirklich. Die gib ich ihm auch persönlich. Ja? Die gib ich ihm auch persönlich. Game Mechanic, ballern! Ja, ganz so ist's halt net. Deine Angst, wir haben einmal Tarkov gespielt. Ein, zwei Streams an einem Wochenende zur Gaudi einmal. Und ihr wisst, wie ich da umeinander gekrochen bin. Ich muss ja ganz leise sein. Ich muss ganz leise sein. Ich glaub, da vorne ist einer. Dreiviertel Stunde lang durch die Map krebst, da wären wahrscheinlich schon alle tot oder weg. Und ich krebs umeinander. Ja? It's fucking intense. Aber genau das mag ich. Tja! Ah, Kreuzweh. Und Warzone 2.0 wird halt Warzone, bloß wieder mit neuer Map, wahrscheinlich die eine oder andere neue Mechanik und geänderten Mechaniken. Sie wollen irgendwas am Loadout ändern und so weiter. Schauen wir uns dann an, wenn's kommt. Very nice, mir hammer genügend zu tun, ich hab Bock. Ja, bis Weihnachten wird noch e bissel stressig, muss ich ganz ehrlich sagen. Außerdem, ich hatte vor, den Dreadnought, das Video dazu, jetzt kommen wir zum Video. Ich hab die letzten Tage, Wochen, die Idee hab ich seit Monaten. Ich hab so lang gehadert und gestruggelt, wie ich das umsetz. Ich hab Skripte geschrieben, Plural, mehrere. Ausprobiert. Das ist der vierte Anlauf, was ich euch nachher jetzt dann gleich zeig. Wenn's es sehen wollt. Wollt ihr's sehen? Ab in den Chat. Scheißt's mir den Chat zu. Mehr Interaktion im Chat ist besser für den Stream. Na? Los geht's. Und ich rauch dabei einmal. Es ist halt was Neues. Ich seh schon, ja, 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 han schon noch Leit da. Gut, passt. Aber es han auch viel jetzt gegangen, jetzt han noch 800, sind immer noch ein Haufen Leute. Ja, brauchen wir nicht schmatzen, ist mir schon klar. Aber vorher waren's halt, was weiß ich, wie viel das vorher waren. Ich glaub, 1100, 1200, ich weiß nicht, ist wurscht. Es ist was Neues. Ich hab so lang, also wenn ich schon mal die Option, wenn ich's schaff bis Sonntag, ich weiß halt nicht, ob ich fertig wer, weil ich wirklich lang gebraucht hab. Sehr lang. Wenn ich schon mal die Möglichkeit hab, dass ich vorher ein bissel was dazu sag, dann tu ich das auch. Ja, ihr wisst, es ist immer, ja, ein bissel Watchtime außerschinden und was weiß ich. Also, ich bin wirklich, ich weiß nicht, ob ich da im Stream, haben wir drüber geschmatzt, ich überleg so lang, Alter. How-Tos, schön und gut, Kruzifix, schön und gut, aber irgendwann ich weiß es eh, wie es ist. Irgendwann, Alter, die kommen schon noch weiterhin, aber ihr merkt es ja selber, in extrem unregelmäßigen Abständen und wirklich nur, wenn ich Bock hab. Okay? So. Machen wir das einmal zu. Dann hab ich überlegt, es muss was Neues her. Ich hab eh oft verzählt, ja, und überleg immer was Neues und hab 100.000 angefangene Sachen und nix wird fertig gemacht, weil ich's dann seh und denk so, ah, das wird dem anderen nicht gerecht, das ist absoluter Dreck, tu's weg. Dann bin ich saugrantig und mach nimmer weiter. So, gibt's jetzt ein Schee und Gut? Na, wenn, dann halt das Gegen-, hab ich unter anderem das Gegenstück zum Kruzifix war der Wolleck. Mach ich aber nicht. So. Gibt's, sag ich dir, es gibt sogar Skripte dazu. Ungelogen. Dann How-Tos, gut, der How-Tos kommen bis in die Unendlichkeit. Dann hab ich überlegt, was können wir Neues machen. Dann haben wir auf den Podcast gekommen. Der hat mir so taugt, der taugt mir immer noch und die anderen zwei auch. Das war endlich was Neues, aber es generiert halt nicht diese Aufmerksamkeit in Videoform und in Hype, mag ich jetzt nicht sagen, aber es generiert halt einfach nicht ansatzweise die Aufrufe, die ich sonst auf die ursprünglichen Videos hab. Und ich hätt halt gern ein Format, das zumindest halbwegs da ohne schmeckt, was ein How-To normalerweise Leute erreicht oder gar ein Kruzifix erreicht. So viel, das mag ich schon gar nicht mehr. Das wird nie wieder passieren. Außer ich hab nochmal so viel Dusel zum 28. Mal hintereinander. Dann hab ich extrem lang überlegt. Also wirklich extrem lang. Diese Idee, die ich euch da jetzt gleich zeig, die hab ich, glaub ich, schon seit 2 Jahren, glaub ich, so. Und über umeinander da und was weiß ich. Und irgendwann, dann hab ich's angeschaut, hab aufgenommen, hab Skript geschrieben, hab's zusammengeschnitten, Alter, das ist absoluter Scheißdreck. Das ist überhaupt nicht das, was ich mir eigentlich gedacht hätt, keine Ahnung, weg damit. Wochenlang liegen lassen. Und nochmal angefangen. Ja, probier's so. Na, haut auch nicht hin. Stunden eingeschissen und da und was weiß ich. Boris Blut, merci für den Fünfer. Vielleicht übersehst den Fünfer nicht. Welchen hab ich denn schon wieder? Es tut mir so leid, Boris Blut. Wie schaut's mal mit Ark aus? Oh nein, Ark spiel ich nicht. Ark ist so ein Spiel, das bringt DLCs raus, bevor das Spiel eigentlich fertig ist. Ark sieht von mir keinen Cent nicht. Kommt ja bald der zweite Teil. Schönen Abend noch. Darf mich nicht wundern, wenn der zweite Ark-Teil noch kommt, solange der erste noch gar nicht fertig ist. So. Dann hab ich mich hingesessen und hab mir gedacht, jetzt fangst du nochmal an. Und nochmal und nochmal. Und jetzt sind wir beim vierten Mal. Aber wie mach ich das, dass ich's halt hinkrieg? Ich bin zu blöd, so eine Geschichte zum Schreiben und so Dialoge zum Schreiben, ohne dass ich jetzt zu viel verrate. Dann hab ich mir gedacht, dann nimm halt einfach ein bestehendes Format, mit dem du dich leicht tust oder leichter tust, und probier's einmal mit dem. Und das tue ich seit ein paar Tagen und Wochen. Dann hab ich ein altes Format genommen und hab's mit etwas Neuem verbunden. So hab ich's zumindest versucht. Und jetzt mach ich die Hintergrundmusik aus. Achtung. Oh, ihr habt es eh schon gehört. Das ist das Altbekannte. Das Altbekannte. Und ich geh jetzt einfach einmal, warte mal, da her, ja, seht ihr was? Ja. So, ich geh jetzt einfach mal da her und ich werd jetzt einfach hergehen, ich werd mich da jetzt ausblenden und ich werd das jetzt laufen lassen und ich werd auf eure Reaktionen schauen und es ist mir so unfassbar wichtig, dass ihr mir danach schreibt, was ihr davon haltet, weil sonst lass ich's bleiben, weil da zu viel Herzblut drin steckt, als dass ich da weitermache, wenn's absoluter Mist ist. Und ich hab's mittlerweile so oft selber gesehen, dass mir die Kotze aufkommt und ich das nicht mehr beurteilen kann. Aber wenn ich selber an manche Stellen lachen muss, dann kann's, wir werden sehen. So, absolute Sneak Preview. Ich werd das, nachdem ich's abspiel und der Stream a VOD wird, werd ich's wieder außerschneiden, weil das vorher keiner sehen braucht. Sonst wird mir das vielleicht gestohlen. Ja, wird's nicht, aber das ist ja egal. So, ich halt jetzt mein Maul einfach und schau mir ganz genau an den Chat an. Huber Andi, dein Euro hab ich gesehen, Bussi aufs Nussi. So, ich bin jetzt weg. Ich hoff, der Ton geht. Ansonsten werd ich's gleich beheben. Moment, ich bin jetzt raus. Ich wünsche viel Spaß damit, hoffe ich. Habe die Ehre! Ich bin's, der Birger. Da, mir is heit schwa noch nie wehrlosen Random Bullshit und darum heißt's heit How to Fuddelapperl Franz. Da natürlich nicht jeder weiß, wer der Franz überhaupt is, ausschaut und so treibt, fangen wir ganz vorn an in Phase 1. Wer is der Fuddelapperl Franz? Der Franz is der feschte Lude in der Bude. Mit seinem kreisrunden Haarsfall und Pornobalken in der Goschen reißt er zwar in dem Leben aa koi 19-Jährige mehr auf, für die untervegelten Schnallen im Bienenkorb, die sonst keiner zusammenhaut, gelangt's aber allweil noch überall hin. Der Jinger is a Annemer, darum schmückt sein Wohlstandsranzen a Unterhemd und natürlich die rote Herzelbuchs seines Vertrauens. Durch die Weißen sieht man, aber so schnell ein Bremsfleck durch, weißt du eh. Und wer keine roten Cowboy-Stiefel anhat, hat Kontrolle über seinen Alkoholkonsum verloren in seine Augen. Umgezogen is er aa, der Franz. Sei Fuddelapperl-Namensschüttel kann er aber nicht mit einem Heilluftnagel in die Weltgeschichte einhängen. Da baut sich ein Fuddelapperl Franz von Welt eine Bude. 10 Quadratmeter, gelangt überall hin für eine handelsübliche Seniorenbukkake, a Couch zum Riesseln und Schnackseln, a Licht, damit er ebbs sieht beim Rangerlschlecken, an Fliesentisch zum Kippenstopfen, a Mikrowelle zum Chicken McNuggets von gestern aufwärmen und natürlich seinen ganzen Stolz, den heiligen Sprühwurstthron in Apfelgrün. Ja, wenn das koi Bude nicht is, bei der jede Alte beim Vorbeigehen schon ausrennt. Ja, anscheinend nicht. Sobald man sich a Bude für a Dreiviertelmillion hinstellt, stehen natürlich die Nachbarn vor der Haustür zum Einschleimen. Ein typischer Fuddelapperl Franz hat aber da gar keinen Bock drauf. Hey, was möchtest du mit dem drum? Lamina Kabar. Nina Kabar, was? Das is mir wurscht. Den einbackelten Ziegelstein, den kannst du selber fressen. Schau, schau, dass du Land gewinnst, du Zigeiner. Das Geschwerl aber überall. Arbeiten tut der Franz übrigens aa nimmer. Seinem Chef, dem hat er auf den Schreibtisch geschissen. Das wollt ich schon immer einmal machen. Weil ihm irgendein geiler Aff jede Woche einen Brief mit der Aufschrift Motherload im Briefkasten legt. Motherload auf Briefpapier und der Tag gehört dir. Komplett allein is dem Franzl aber aa irgendwie langweilig. Darum gehen wir weiter in Phase 2. Paarungsverhalten des Fuddelapperl Franz. Unser halbglatzter Herzelbuchs- und Scheißhausfanatiker hat leichte Probleme mit der Hygiene. Ja, Kruzifix, wenn's du keine Duschen in die Bude stellst. Darum tut er sich ein wenig schwer, mal a neue Alte kennenzulernen. Ein selbstbewusster Franz von Welt lässt sich aber nicht unterkriegen. Er probiert's einfach auf gut Glück einmal. Ja, servus, ich bin der Franz, der Fuddelapperl Franz. Du magst schmusen, mir war's wurscht. Bula Smurbs Mubna. Thori. Ja, so nicht. Ich hab dich heut in der Früh beim Scheißen draußen gesehen. Kann man vielleicht einmal fischen gehen oder so? Chub Ratso Samson. Was ist das, ja oder nein? Oh, Yatabu. Was? Gute Frau, ich versteh kein Wort. Ich hab dir auf deine Couch geschissen, magst auf meiner sitzen? Hey, schöne Schuhe, Bock auf Vegeln? Diebewis. Vapasa. Gut, wie gesagt, der 19-Jährige reißt sich in dem Leben nimmer auf. Darum legt er sich die Messlatten ein wenig tiefer und probiert's ganz anders. Hey, grüß dich, ich bin's, der Franz. Darf ich mein Arsch einmal an deiner Platten reiben? Kira, Mazi. A few moments later. Ja, das ist jetzt aber schnell gegangen. Schau hi, geht doch. Die Placken is poliert, der Arsch juckt aa nimmer. Endlich kann sich der Franz seiner liebsten Freizeitbeschäftigung widmen in Phase 3. Hobbys des Fuß. Also, Phase 3, Cliffhanger. Ihr sollt es am Sonntag nochmal anschauen, wenn ich fertig bin. Ihr Spacken, Schmiedi, echt saugut, bitte mehr davon. Mehr davon. Jetzt chill mal dei Kniescheibe, jetzt is noch net mal Folge 1 da. Richtig gehört, das ist der Plan. Ja, also natürlich, es kommt drauf an, wie's ankommt. Da steckt so viel Scheiße drin. Und an manchen Stellen muss ich halt einfach selber lachen und dann hab ich mir gedacht, so, das kommt nicht oft vor. Kann was sein, weiß ich nicht. Also ich hör nur, ich sag, ich les nur gute Sachen. Nicht nur. Das war ein bissel gelogen. Manchmal is ja, entweder bin ich zu alt dafür oder keine Ahnung, ich weiß nicht, was ich davon halten soll. Bla. Es ist mir in Ordnung. Ansonsten rast der Chat komplett aus und ich sag nur Smileys und ich lach mich tot und was weiß ich. Das freut mich immens. Das kennt ihr euch überhaupt nicht. Ich zitter fast. Deswegen bin ich ein wenig aufgeregt. Das ist was komplett, es ist halt nicht komplett neu. Ich wollt was komplett Neues machen. Ich hab überlegt, der Foodlab, wer kennt den Foodlab Franz noch? Ja, den hab ich ja nicht grad erst erfunden. Den gibt's schon eine Zeit. Eppenbauer, ich ziehe meinen Hut vor Ihnen, einfach nur geil. Eppenbauer, Dankeschön. Was mir durchaus bewusst, was ich auch gelesen hab, einer hat geschrieben, das Mikrofon ist irgendwie anders. Das hat mir heut schon einmal jemand gesagt. Und es ist das gleiche Mikrofon und die gleichen Einstellungen, alles ist das Gleiche wie im letzten How-To. Da hat keiner was gesagt. Aber da, wo ich ihn synchronisiere, ist der Ton manchmal ein bisschen komisch. Das weiß ich, es ist halt auch noch nicht fertig. Ja? Feinheit hier, Feinheit da, was weiß ich. John spielt, Bussi aufs Nussi. Kriegst du die Tröte ins Face. Und ja, so. Ohrkatzel, merci. Weiter, ja, sowas von hat Potenzial. Das ist so, ich kann's nicht einschätzen. Mittlerweile hab ich jetzt, währenddessen ich das schneid. Was meinst du, was das für eine Pfrimmelscheiße ist, diese Dialoge hier zum, Alter. Ich war fast narrisch geworden. Und wenn das, normalerweise, wenn ich ein How-To, es ist ja kein How-To. Ich hab mir gedacht, wenn ich das so in Kapitel aufteil, Phase 1, 2, 3, blub, dann tu ich mich leichter beim Schreiben. Probier's einmal so. Blub, und siehe da, verdammt, ich tu mich tatsächlich leichter beim was ausdenken und das halbwegs verständlich zusammenzubauen, dass man folgen kann und dass da ein Charakter vielleicht entsteht und was weiß ich, was der noch alles tut, das ist ein Zukunftsbürger sein Problem. Aber dann kommt halt, weiß ich nicht, ob das weiterhin How to Food Lab bei Franz dann heißt oder How to Food Lab bei Franz Phase 4, 5, 6 bis was weiß ich wann. So. Und der Binner schreibt schon so eine kleine Serie. Das war der Plan dazu, mei, ich werd versuchen, dass ich's bis Sonntag fertig krieg. Das ist quasi auch so eine Verbindung zwischen How-To und Bayerisch Synchro. Absolut korrekt. So viel Leut, mittlerweile nimmer so viel, aber in der Vergangenheit, so viel schreiben, oh, kommt dann wieder Bayerische Synchro, bla, kann ich nicht machen, weil halt einfach Strike gefährdet. Tja, aber niemand kann mich striken, wenn ich die Sims verton und mir einen Blödsinn dazu ausdenk. Und deswegen hab ich so lang gebraucht. Ich wollte ein komplett eigenes Format draus machen, was komplett Neues, bla. Ich wollte einfach ein Gaming-Format. Das war einmal das Erste. Dann bin ich da drauf gekommen, dann muss es natürlich Blödsinn enthalten, weil sonst langweilt's mich auch. Dann ist mir irgendwann der Food Lab Franz eingefallen. Und mir gedacht, Alter, der hat einfach zu viel Potenzial, dass er in die ein, zwei Sims-Streams von vor 2 Jahren untergeht. Leut, chillt euch, oh, der Mister Messit mit seiner Schutzgeldzahlung. Schutzgeld aus Oberschwaben, Quartalsbericht. Die Praktikantin, die du mir zugeteilt hast, taugt nichts. Bitte um Personal. Gern mit größerer Depth und generell mehr Kompetenz. Und sonst läuft der Plan wie abgesprochen. Erwarte weitere Befehle dann. Mister Messit, Sie haben Ihre Schutzgeldpauschale ist registriert. Für 2022 sind Sie in Sicherheit. Merci dir. Und WB. Keine Ahnung, wie lange das du, ich hab dich schon länger nicht mehr gelesen. Ich weiß nicht, ob du allweil da bist. Selbstspieler, merci für den Euro. 800 Prozent Zusatz-Nivea. Zukunftsbürger, jetzt scheiß mich nicht dauernd mit Arbeit zu, du Spast. Also, ihr könnt einmal Gift draufnehmen, dass so ein Ding nicht alle 2 Wochen kommt. Nicht einmal in der How-To- und Kruzifix-Hochzeit sind alle, ja doch schon, sind alle 2 Wochen Videos gekommen. Ich seh mich schon, da sitz ich morgen wieder den ganzen Tag dort und am Freitag wahrscheinlich nochmal und dann bin ich fertig und dann hab ich erstmal die Schnauze wieder voll für 4 Wochen. Und der Speedy fragt, warum nicht? weil das Warhammer-Video nur auf dem Plan steht und ich möcht mich einigermaßen dran halten. Und dann steht nur das nächste, jetzt kommen nur noch Null-Nivea-Videos, ich sag's euch, wie's ist. Steht dann für Dezember. Da hab ich auch schon eine Idee. Hab auch schon angefangen damit. Aber da ist noch eine Zeit hin, hoffe ich. So, wen hab ich jetzt wieder alles übersehen? Oachkatzel, weiter, ja, aber sowas von, gut, hab ich noch gelesen. Der Geilbefisch, sauguter Plan, die eigene Couch-Co-op-Crew ins How-To zu mehren. Mit dem Foodlapperl Franz ist mir halbe Familie vom Stuhl. Ich hab mir halt auch gedacht, der Charakter hat so viel Potenzial, da muss man irgendwas draus machen. Die Sims funktioniert einfach auch immer, da kannst du alles nachspielen und das ist ein Geficke, Alter. Muss ich jetzt auch einfach einmal kurz loswerden, das hat so lang gedauert, bis ich da drin war, dass ich grob weiß, was ich überhaupt tu. Soll ich einfach da hinspielen, soll ich einfach irgendeinen Bullshit machen, dann ein Video draus machen? Hat null hingehaut. Hätt schon hingehaut, aber das ist dann derselbe 0815-Scheiß, wie ihn jeder macht. Und dann hab ich das ein bissel zusammengeschrieben, was ich vorgespielt, ja. Ja, das kannst du machen, das kannst du machen, das kannst du machen, dann schreib ich mir zusammen, eins nach dem anderen, das, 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 das nimmst du einfach auf, schneidest zusammen, laberst drüber, passt schon. Nein, passt überhaupt nicht. Hat einfach nicht passt. Beim dritten Mal, weiß ich nicht, was wir dann gemacht haben, und jetzt beim vierten Anlauf hab ich mir gedacht, jetzt weißt du was, jetzt machst du mit How-To-Manier. Probier das, nimm die Schnipsel, die du brauchst, genau auf, gib dir mehr Mühe, lass dir mehr Zeit bei die Dialoge, wenn die miteinander schmatzen, die du dann brauchen kannst, dass das einigermaßen zusammenpasst. Und besser wie so krieg ich's halt beim ersten Mal einfach nicht hin. Ich kann mir sehr gut vorstellen, dass wenn man mal was, als ob da 50 Folgen rauskommen, das kannst du vergessen, da sitz ich 4 Jahre an, ununterbrochen, ohne Pause, ohne alles. Ja, dann hab ich mir gedacht, du kannst eigentlich eine Milliarde Geschichten erzählen mit dem Foodlapperl Franz. Und das hab ich jetzt einfach mal da. Ja, muss ich zustimmen, Rülpser waren vielleicht ein bissel zu viel. Herr Aldi, im Nachhinein seh ich das genauso, ich bin aber zu faul, dass ich es nochmal aufnehme. Die inflationäre Benutzung der Rülpser ist mir bewusst, das hab ich sogar heut schon zu jemandem gesagt, ja, han wahrscheinlich zu viel. Ist mir egal. Ist mir egal. Ist mir egal. So. Und da reinkommen mit Aufnehmen, wissen, was du tust, dann das Spiel erst mal wieder kennenlernen. Wenn du da stehst und nicht weißt, was überhaupt möglich ist, wie sollst du denn dann auf irgendeinen Scheiß kommen? Und ja, und was er in Phase 3 tut, was die Hobbys des Foodlapperl Franz sind, das seht's dann hoffentlich am Sonntag. Ich hoffe, ich bin morgen und übermorgen fertig damit. Rick and Morty sind's auch nicht zu viel, das passt schon. Mittlerweile gibt's ja gar keine Kuppel mehr in Rick and Morty. Und die Stimme hab ich mir einfach selber geklaut aus, da haben wir Bavarian Zap 4, da hab ich einen Rick vertont, da schmatz ich ganz genau so. Und da haben die Kuppelleute her und die behalte ich mir einfach, weil ich die einfach lustig find. In der ersten Folge noch verzeihbar, Charaktere müssen sich weiterentwickeln. Ja, Nase, da hast du absolut recht. Du Birger, der absolut geile Podcast haut auf Amazon Music nicht hin. Warum? Was kommt da? Ich hab selber kein Amazon Music. Was ist da? Was ist da los? Amazon Music, hab ich da irgendeinen Link da bei mir? Audio, Amazon. Warum nicht? Weiß ich nicht. Möchtest du dein Amazon-Konto verbinden? Nein? Warum? Klick. Podcast hinzufügen oder anspulen, ne? Das ist so nicht, was da? Ich weiß nicht, was da fehlt. Das wird so ein Sitcom wie der Al Bundy. Es wird einfach, ich möcht einfach nur, es ist ja nur das, ich klau mir von allem, was ich bis jetzt gemacht hab, klau ich mir ein bissel was zusammen. Ich möcht ein Gaming-Format. Ich möcht absoluten Blödschiss haben, wie in allen Dingen. Dann möcht ich die Möglichkeit haben, von jedem Scheiß völlig unabhängig zum sein. Und wenn mir jetzt in Phase 4 einfällt, er wird Zuhälter dann, oder was weiß ich, was er halt tut, dann muss das ein bissel aneinander hängen sein, ja, damit man vielleicht den einen oder anderen Witz mal später wieder aufgreifen kann. Oder einfach was komplett random Bullshit halt. Ich hab's eh gesagt. Ja, ich hab halt Bock auf random Bullshit und deswegen leck mir am Arsch, dass Nivea-Doserl explodiert. Ja. Das ist ein bissel das Prinzip aus die Bavarian Zaps. Da, wo ich mir gedacht hab, mach ich lauter so random Schnipsel, dann musst nicht 3 Minuten lang irgendeine zusammenhängende Scheiße ausdenken, was absolut langweilig ist, sondern einfach zusammengeschnitten, yeah, passt. Und im Grunde hat's euch fast allen gefallen. Und ich hoffe natürlich, dass eine gewisse Aufmerksamkeit generiert. Wir werden sehen, was passiert. Ja. Fertig. Und natürlich han Leute dabei, denen es nicht gefällt. Ja. Es han ja immer noch, ich sag's jetzt auch einfach, wie es ist, es han immer noch, gut, die Leberkas-Biffin, die wirklich immer noch da sind, die feiern alles, was ich tue. Aber Es ist halt einfach schon seit langer Zeit Schluss mit diesem Bayern, ich feier unser Bundesland immer noch, ja, nicht falsch verstehen. Aber der Leberkas mit Ketchup, Gott, halt dein Maul. Gott, halt die Fresse, ich kann es nicht mehr hören, diesen ideenlosen Mist. Ich war einer der Ersten, wenn nicht der Erste, der es ins Internet getragen hat. Alle anderen machen es mir bloß nach. Darum darf ich mein Handtuch an den Nagel hängen und wenn ich irgendwann mal wieder Bock habe, irgendeinen Preißentrottel anzumalen, dann tu ich's schon. So. Das ist was Neues. Und es macht Spaß. Das ist mir immer das Allerwichtigste. Und dann Mr. RGP schreibt zum Beispiel: „Supergeile Idee, aber das Gerülpse ist ein bissel zu viel.“ Ja, gelangt mir. Das ist Kritik, da kann ich damit umgehen. Vielleicht, ich bin mir sowieso nicht sicher, ob ich das Gelaber von ihm nochmal aufnehmen muss, weil da manche Sachen zusammengeschnipselt sind, die hören sich unterschiedlich an, das ist einfach kacke. Und wahrscheinlich fällt es eh keiner alten Sau nicht auf, aber gut. Noch paar mehr Charaktere in meiner Story. Was, was? Also, die kommen mit der Zeit. Glaubst du, dass ich mein ganzes Pulver wieder in der ersten Folge verschieß? Glaubst du selber nicht. So. Sind die Stiefel die gleichen wie deine? Natürlich. Der Foodleiperl Franz ist mein zukünftiges Abbild von mir erschaffen. Ja, der Zukunftsbierger hat mir ein Fax geschickt. Er hat gesagt, da, da. Und ich denk, gut, muss ich vorsagen, muss ich die Leute vorbereiten. Meine Schwester frisst Weißwurst mit Ketchup. Hurra, Bandi. Ja, herzlichen Glückwunsch. Ich hätte es halt mal wieder zurückgesteckt oder abgerieben. So. Für die Pilotfolge ist top. Ja, es ist ja ein Test. Es ist ein Test, kommt's gut an bis zu einem bestimmten Level, das motiviert mich dann, Folge 2 zu machen. Soll jetzt Vollgas eskalieren, was ich nicht glaub, dass es tut, weil es die letzten Sachen schon lange nicht mehr so tut. Der Kanal ist ein bissel gebeutelt von Podcasts, sag ich euch ganz ehrlich. Ich bin schwerstens davon überzeugt, dass YouTube meinen Kanal oberstuft und euch einfach in die Abos drin nimmer alle meine Videos zeigt, weil so, ja, die letzten 5 Jahre haben auch bloß 10 % interessiert, dann zeigen wir die nächsten Videos auch bloß 10 %. Ich hoffe halt, allein wegen, es ist ein How-To, es ist im Prinzip ein How-To. Schauen wir mal. Ich bin gespannt, wie es am Sonntag wird. Dementsprechend mag ich noch nicht versprechen, ob ich am Freitag oder am Samstag einen Stream mache, weil ich wahrscheinlich die Schnauze voll hab, wenn ich mit dem Ding fertig bin. So, und jetzt Schluss. Wehe, ihr schaut es euch am Sonntag nicht an. Nochmal. Ganz. Watchtime, Kinder. Watchtime. Aber Leberkas mit Ketchup, Menschen, die das machen, haben mich schon tiefgehend geschockt. Ja, mir. 5 Jahre lang, jetzt ist deren auch immer noch, aber ist gut jetzt. Der Witz wird langsam alt. Genauso wie der mit der Radlertrinker. Herzlichen Glückwunsch. 5 vor Watchtime. So, YouTube hat mir die ganzen Synchros vorgeschlagen heute, hab die selbstverständlich reingezogen. Wenn ihr euch natürlich meine alten Videos reinballert, hab ich natürlich auch nichts dagegen. Sehr klar. Du übrigens auf Amazon Music, jetzt drück ich da mal auf Play, schauen wir mal, was passiert. Passiert da was? Hast du was noch machen müssen? Du bist so was nicht, wir haben so Aschenbecher für die Eltern gemacht. Ja, wir haben aber einen wirklichen Aschenbecher gemacht. Ja, stimmt. Ich hab noch einen unten. Warum hab ich den nicht mit aufgenommen? Das ist, glaub ich, auch der einzige Podcast, wo du in die ersten 3 Sekunden sofort angeschrien wirst. Ist vielleicht auch nicht ganz förderlich. Aber gut. Aber gut. So, jetzt gehen nur mehr alle auf YouTube und lassen ein Like da. Wer es nicht macht, schlägt einen Ratzensepp. Das ist richtig. Der schlägt die Teer locker aus. So, jetzt halt schleichen wir uns ins Bett. Leute, vielen Dank für die ersten Reaktionen. Die waren zu 99, 98 % positiv. Da oben hat noch jemand sich mehr Mühe gegeben, etwas zu schreiben. Achtung, Gustl. Klar bringt am Birger ja auch nix, wenn ich einfach aus Prinzip sag, ja, ist geil. Ja, richtig, deswegen frage ich euch auch. Konstruktive Kritik ist ja hilfreich, um sich weiterzuentwickeln. Es ist richtig. Und da ich den fetten grauen Zipfel schon seit Anfang an verfolge und anschaue, einmal was dazu sagen will, auch schon nach Meinungen fragt. Richtig, ist ja vollkommen in Ordnung. Wunderschön. So, wer hat nicht einen Aschenbecher für die Eltern gemacht? Also ich schon. Super Podcast, hab ich heut komplett angehört. Stimmt, wer das noch nicht gemacht hat, Podcast anhören. So, Leute, Schluss jetzt. Also, wir sehen uns, also, wenn alle Stricke reißen und gar nichts hinhaut aus irgendwelchen Gründen, dann sehen wir uns spätestens am Montag. Halloween Special, Overtime, da ist nächsten Tag so Feiertag, da haben wir alle mehr Zeit mit Resident Evil 8. Normalerweise sehen wir uns am Sonntag im Video, da werden wir mal Premiere einhauen, am Samstag, spät Nachmittag so, damit's ja jeder mitkriegt. Und wenn ich unfassbar viel Bock hab, dann sehen wir uns mit dem Stream auch noch. Aber ich mag's nicht, wie gesagt, nicht versprechen. So, Leute, Dankeschön. Bussi auf das Nussi, wer is denn da jetzt wieder? Geil, Biffy Sepp, woaßt Zukunftsbiergerin, dass ich, Alter, demnächst mit Stiefel in der Buchs ins Bett. Nachher musst du von der Mandelbauer grüßen, bitte. Mach ich. Das weiß se noch net, das sag ich ihr lieber noch net, weil sonst bin ich ab morgen allein. Geil, Biffy Sepp, Schluss jetzt! Frage: Wann machst du mal eine Zusammenfassung von deinen ganzen Outtakes? Das wird net passieren, weil die Scheiße schau ich mir net nochmal durch. Sag ich dir, wie es is. Da hätt ich von Anfang an anfangen müssen, dass ich mir die Outtakes irgendwo separat außerspeicher, aber nochmal all mein Rohmaterial, oh nein. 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 Es wird wahrscheinlich eher net passieren. So. Bussi aufs Nussi. Vielen Dank fürs Zuschauen. Press Triple F für die Moderatoren, die schon wieder Überstunden machen müssen. Mir sehen uns, wenn ich jetzt Zeit hab, das erzähl ich jetzt net nochmal. Vielen, vielen, vielen Dank für die ganzen Donations. Heute schon wieder Kruzifix nochmal. Ich weiß nicht, was da los ist. Welcome an alle neuen Mitglieder, welcome an alle alten Mitglieder. Still. Wir haben ein gutes Spiel vor uns, wir haben eine gute Zeit vor uns. Vor allem habt ihr eine schöne Zeit. Wir sehen uns spätestens am Sonntag und jetzt verpisst euch endlich mit eurem Scheiß. Vorher hab ich schon gesagt, ich hasse euch. Haut's ab jetzt. Habe! Muss gelangen. Hashtag Strapse. Hashtag Foodlab bei Franz. Hashtag. War das jetzt ein Ja oder ein Nein? Und jetzt schleicht euch. Merci und habe die Ehre.